Fáilte ar ais go Pháirc an Mháimín anseo agus muid ró beacht an dara cluiche ar maidin agus bhuel muid tarraingthe 10 théis 1 anseo agus an ceathrú théis 1 tá cluiche leathcheannais sinsir i gComórtas Peile na Gaeltachta i bPeil na mBan idir Naomh Anna agus Leitir Móir dar ndóigh an fhoireann áitiúil ag imirt anseo den chéad uair. Bhí na foireann sóisir ag imirt tráthnóna inné ach an fhoireann sinsir anseo faoi stiúir Mícheál Ó Tuathail ag imirt sa mbaile i gcoinne Cill Chomáin atá cáilithe don chluiche ceannais i bpeil na bhfear i ngrád na sóisear agus tá siad ag iarraidh áit a bhaint amach i gcluiche ceannais sinsir na mban an tráthnóna seo agus muid ag súil le cluiche an-mhaith idir an dá fhoireann. An scéal is mó atá anseo ar an Máimín agus neart daoine ag caint faoi an tráthnóna nuair a bhreathnaíos muid ar foireann Naomh Anna Leitir Móir ná go bhfuil caiptín na Gaillimhe, Sarah Ní Loingsigh, ise ag imirt anseo ar an bpáirc baile Agus nach iontach go bhfuil deis faighte aici ó bhainistíocht na Gaillimhe agus lucht tacaíochta Naomh Anna Leitir Móir thar a bheith sásta. Deis iontach di, mar a deir mé, ag imirt anseo ar pháirc baile Naomh Anna Leitir Móir. Agus foireann láidir ag Naomh Anna Leitir Móir, seaimpíní iarthar an chontae anseo i 2021 na bliana seo caite agus iad ag imirt i ngrád na sinsear. Caoimhe Ní Laoi nó Caoimhe Ní Laoi an taobh seo tíre, tá sise ag imirt sa gcúl, Caoimhe Ní Thuathail, Saoirse Ní Chicí agus Saoirse Ní Dhomhnaill atá mar líne lánchúil. Ansin tá Bairbre Ní Loingsigh ag uimhir a sé, Deirfiúr dar ndóigh le Mairéad Ní Loingsigh agus Sarah Ní Loingsigh, mar sin deirfiúrachaí ag 6, 11 agus 14 ag Naomh Anna Leitir Móir. Deirfiúrachaí chomh maith, tá lár na páirce, Louise Ní Ghríofa agus Ciara Ní Ghríofa, deirfiúrachaí ansin ag uimhir 8 agus uimhir 9. Ríona Ní Fhlatharta ag uimhir 10, bhí sise ag imirt le foireann sinsir na Gaillimhe le roinnt blianta, níl sí istigh ar phainéal na Gaillimhe na bliana seo ach taithí ag Ríona agus neart aicsin déanta aici i ngeansaí Marún na Gaillimhe agus taobh léi Mairéad Ní Loingsigh atá thar a bheith cumasach chomh maith. Mar sin 10 agus 11 do Naomh Anna Leitir Móir thar a bheith dainséarach, Ríona luas lasrach agus Mairéad mar a chéile. Ansin, mar a deir mé, captaen na Gaillimhe, Sarah Ní Loingsigh sa lár na páirce nó mar lánchúlaí a chaith sí chuid is mó dá cuid ama ag imirt le foireann na Gaillimhe ach do Naomh Anna Leitir Móir sna tosaithe a bhíonn sise ag imirt i ngeansaí dubh agus na huimhreachaí buí ar Naomh Anna Leitir Móir. Cill Chomáin. Iadsan sna geansachaí dubh agus píosa beag bán orthu siúd. Dar ndóigh, níl siadsan ag imirt le n-imreoir contae, sin í Tamara O'Connor. Tá sise ag imirt le Maigh Eo an tseachtain seo chugainn. Beidh Sarah chomh maith ag imirt le Gaillimh an tseachtain seo chugainn ach Tamara, ní bhfuair sí sin cead theacht anuas anseo. B'fhéidir go mbeadh sí anseo amárach dá n-éireodh leo a dhul fada le cluiche ceannais sinsir Chomórtas Peile. Rachel Ní Mhairéad atá sa gcúl, banaltra í sin, taithí aici sin ag imirt cúrsaí sacair dar ndóigh, mar a bhíonns ag go leor d'imreoirí Mhaigh Eo. Agus ansin tá Sorcha Ní Chabhail, Caitríona Ní Dhochartaigh, beirt Caitríona Ní Dhochartaigh ag imirt ag uimhir 3 atá ceann amháin agus leathchúpla í sin le bean atá ag imirt ar an 40 slat, sin í Michelle Ní Dhochartaigh. Róisín Ní Héalaí, beirt acu sin ag imirt, Róisín Ní Héalaí, Gleann an Mhadaidh ag uimhir 4 agus Róisín Ní Héalaí, Barr na Trá ag uimhir 12 atá ag imirt ansin. Ansin Leah Nic Craith ag imirt ag uimhir 8 i lár na páirce chomh maith le Michelle Ní Loingsigh agus Leah, deartháireachaí agus deirfiúrachaí, an clann sin lán le cúrsaí peile agus an deartháireachaí a bhí ag imirt anseo, Eoin agus Lorcán ag imirt níos túisce anseo i gCill Chomáin i ngrád na sóisear, áit a bhfuair siad áit sa gcluiche ceannais agus captaen na foirne ag Cill Chomáin tá Michelle Ní Loingsigh ansin ag uimhir 9. Lisa Ní Thaidhg ag uimhir 10. Michelle Ní Dhochartaigh ag uimhir 11, Róisín Ní Éalaí ag uimhir 12 agus an líne lántosach ansin tá Cill Chomáin, Seán Ní Rachartaigh, Caitríona Ní Mhairéad agus an cailín Gaelach, Caitríona Ní Dhochartaigh, ise atá ag imirt ag geansaí uimhir 15. Mar sin, muid ag súil le cluiche iontach anseo agus mar a deir mé, an dá fhoireann, an dá imreoir contae, daoine ag caint ar an mbeadh an bheirt acu ar fáil, tá ceann acu ar fáil agus nach iontach mar a deir mé gur thug Mánas Breathnach agus lucht bainistíochta na Gaillimhe deis do Shara imirt anseo, dar ndóigh Ní ionann inné ná gur chaith imreoirí Naomh Anna Leitir Móir geansaí an chontae nó Philomena Ní Fhlatharta, ceann de laochra an chumainn seo agus a ghnóthaigh sí Craobh na hÉireann le Gaillimh na blianta siar. An dá chaiptín amuigh ag caint le Tomás Ó Fátharta, réiteoir an tráthnóna seo agus cheapfainn go bhfuil Cill Chomáin ag dul ag imirt i gcoinne na gaoithe sa gcéad leath anseo. Níl an ghaoth chomh láidir is a bhí sé b'fhéidir sa gcéad chluiche a bhí againn anseo ar Pháirc an Mháimín ach agus níl sé chomh te is a bhí sé inné. Agus beidh deis ag na himreoirí agus ceapaim gurb í Mairéad Ní Loingsigh, captaen Naomh Anna Leitir Móir mar sin muid ag súil le cluiche iontach anseo. Naomh Anna Leitir Móir, ghnóthaigh siad Craobh Náisiúnta Comórtas Peile na Gaeltachta 2009 nuair a bhí sé trasna uainn anseo ar an nGort Mór ar Pháirc na bPiarsach i Ros Muc agus ghnóthaigh siad arís é Tuar Mhic Éadaigh nach bhfuil i bhfad uainn i 2017 ach Cill Chomáin ag iarraidh an t-aicsean a dhéanamh in ionad an baile agus ag iarraidh áit a bhaint amach ar dhá chluiche ceannais den chumann sin idir na peileadóirí atá i ngrád na sóisear sa gcluiche ceannais amárach agus beidh siad féin ag iarraidh bheith i gcluiche ceannais an chomórtais anseo. An dá gheansaí cosúil go maith le chéile ach buíochas le Dia go bhfuil an difríocht idir an buí agus an bán agus bhuel níl sé an-éasca ach tá mé cinnte go mbeidh sibh in ann a fheiceáil. Agus an rud is tábhachtaí is dóigh ná ar chlár an scóir. Agus díreach ag tarraingt ar ceathrú théis a haon, fáil faoi réir mar sin. Agus Tommy, an réiteoir, fáil faoi réir é féin. Cúpla cluiche déanta aige rith an chomórtais an deireadh seachtaine go dtí seo. Agus a chéad cheann, cheapfainn, ar Pháirc an Mháimín, áit a d'imir sé féin don Spidéal ar feadh na mblianta. Díreach fad go mbeadh chuile dhuine taobh ceart den líne 45 anseo. Agus cé gheofas áit i gcluiche ceannais shinsir Chomórtas Peile na Gaeltachta i bPeil na mBan? Dar ndóigh Mícheál Breathnach agus an Cheathrú Rua ag imirt anseo ag 3 a chlog i nGrád na Sóisear. An chéad chluiche eile a bheas beo againn anseo dhaoibh ar Spórt TG4. Seo an cluiche leathcheannais sinsir agus an pheil caite isteach i lár na páirce gnóthaithe ag Naomh Anna Leitir Móir den chéad uair Louise Ní Ghríofa isteach fad le Muiread Ní Loingsigh captaen na foirne. Muiread luas aici tríd na lámha ansin ag Bairbre driofúr. Bairbre chun cinn ag iarraidh an triúr driofúr a aimsiú sin í Sarah. Sarah go láidir tá Muiread taobh istigh ní éiríonn aon pas a chur i bhfearas agus sin léite ansin ag Sorcha Ní Chabhail agus Cill Chomáin anseo tíocht amach agus amach fad leis an lántosach Caitríona Ní Bhairéad. Caitríona casann sí pas láimhe cliste ansin amach fad le lár na páirce Michelle Ní Loingsigh agus sin í Michelle Ní Loingsigh. Na Loingsigh ar an dá thaobh anseo agus faighte Cill Chomáin i gcoinne na gaoithe sa gcéad leath agus an fán anseo atá ar Pháirc an Mháimín agus é faighte ar ais ag Michelle. Caithfidh sí Seilbh na peile treabhadh léi. Slua ollmhór tagtha isteach anseo leis an fhoireann baile a fheiceáil ag imirt don chéad uair an tráthnóna seo. Michelle Ní Loingsigh, casadh taobh amháin, imeall an stua, deacair tabhairt faoi na postaí. I gcoinne na gaoithe seo, faighte ar ais ag Michelle. Michelle lárnach san ionsaí seo. Caithfidh sí casadh siar. Fad le Chloe, Chloe buille faoin sprioc ach feall déanta ar chosantóir Naomh Anna Leitir Móir ansin. Beidh seans ag Naomh Anna éalú an t-am seo. Tá Muiread Ní Loingsigh léi féin ach ní éiríonn leo an pas a chur i bhfearas ach feiceann Sarah preab na liathróide faighte ag Sarah. Captaen na Gaillimhe a bhuail Maigh Eo i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht roinnt seachtaine ó shin i Staid Iarla Naomh Dún. Tugann sí fad le Muiread. Muiread Ní Loingsigh chun cinn. Muiread taobh istigh fad le Rosanna Báile. Rosanna íseal. Rosanna sábháil iontach déanta ag an gcúl báire ansin. Rachel Ní Bhairéad. Bhuail Rosanna íseal é. Agus an chéad scór cláraithe anseo ag Naomh Anna Leitir Móir agus é sin déanta go deas acu théis 90 soicind agus socróidh sé sin síos an fhoireann áitiúil, Rosanna Báile, déanta go deas aici agus an chéad scór faighte anseo ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus tá mé ag rá go bhfuil an ghaoth sin ag ardú anseo. An ghrian, níl sé tagtha amach anseo go dtí seo tráthnóna ach an pheil sin i lár na páirce, léite ansin agus é faighte ansin ag Lisa Ní Thaidhg, Lisa ag treabhadh léi chun cinn, spás aici ansin, faighte ag Seán Ní Raifeartaigh. Anois tá seans ag Cill Chomáin anseo agus tá luas leis an ionsaí seo. Caithfidh siad b'fhéidir dul isteach taobh istigh go imeall an stua sin Leah Nic Craith, na deartháireacha, áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais go dtí seo. Amárach bhfuil sí sin an chéad scór a chlárú do Chill Chomáin. Scór deas ansin ag Leah Nic Craith agus an t-imreoir lár páirce go hard thar an trasnán, déanta go deas aici agus an chéad scór feicthe anseo i ngeansachaí Chill Chomáin agus é sin déanta go deas acu. Agus 2 scór an taobh. Sarah Ní Loingsigh ag imirt ar 40 slat. Sarah casadh. Déanta go deas ag Sarah sin pas láimhe iontach. Tá spás anseo tá seans ag Naomh Anna Leitir Móir an dara cúilín a aimsiú. Sí sin thar an trasnán. Tá an dara cúilín agus arís Sarah Ní Loingsigh lárnach ach an t-am seo sin í Ríona Ní Fhlatharta an dá imreoir a chaith geansaí na Gaillimhe ag obair as lámha a chéile ansin agus Ríona Ní Fhlatharta ag cur thar an trasnán. Chéad uair fuair sí seilbh na peile sa gcluiche seo agus an dara scór faighte ag Naomh Anna Leitir Móir. Tús maith leis an gcluiche seo go dtí seo. Seo í Rebecca Ní Mhóráin, leathchúlaí láir, Cill Chomáin. Ceann isteach sa lár báire ach tá sé sin léite ansin ag Ciara Ní Ghríofa. Ciara, pas láimhe, an ceann is fearr a thug sí chomh fada le Megan Ní Dhonncha. Megan isteach fada le Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad ag breathnú taobh istigh. Ní fheiceann sí mórán rogha, caithfidh sí casadh siar. Pas chomh fada le Sarah. Sarah ag iarraidh dul thimpeall ag roinnt de na cosantóirí Cill Chomáin déanta go maith ansin ag casadh ar an gciotóg go dtí seolta thar an trasnán ag Sarah Ní Loingsigh chéad scór faighte ag Sarah agus go dtí seo tá sí lárnach i chuile shórt agus bhuel an mbeidh sí in ann an cluiche ar fad a imirt sin rud eile agus níl muid cinnte bhfuil cead aici an cluiche ar fad a imirt ach beidh sí súil leis chuile nóiméad go bhfuil sí ar an bpáirc go bhfuil sí in ann an t-aicsean a dhéanamh agus b'fhéidir go b'in an fáth go bhfuil siad ag imirt le cóir láidir na gaoithe sa gcéad leath anseo. Tús maith ag Naomh Anna Leitir Móir agus Cill Chomáin anseo, an banaltra Rachel Ní Bhairéad, amach go líne 45 ach é sin faighte ar ais ansin ag Courtney Ní Dhomhnaill do Chill Chomáin. Saol é chun cinn, feall déanta ag Courtney agus an feall sin déanta ag Megan Ní Dhonncha. Agus chuile soicind go bhfuil Cill Chomáin in ann an t-am seo a mheilt i gcoinne na gaoithe is i gcoinne an fána, beidh sé cinneadh. Sin botún déanta faighte ag Ríona Ní Fhlatharta. Ríona ag breathnú chun cinn. Caithfidh sí seilbh na peile a thabhairt léi. Ríona ag dul thimpeall thaobh amháin. Is breá léi tabhairt faoin gciotóg. Sin í Ríona Ní Fhlatharta. Bhfuil sí in ann an ceann sin a chur thar an trasnán. Scór álainn ansin ag naoscaire Naomh Anna Leitir Móir, Ríona Ní Fhlatharta. Chomh réidh, chomh héasca agus í ag tabhairt léi seilbh na peile agus Ríona, 2 chúilín faighte aici. Ceann ó thaobh amháin, an ceann ón taobh eile. Agus an bhearna sin méadaithe anois théis cheithre nóiméad go leith. 0-4 le 0-1. Deacrachtaí ag Rachel Ní Mhaoraigh ag Cill Chomáin seilbh na peile a choinneáil. Megan Ní Dhonncha. Megan isteach fad le Sarah. Sarah an dá chois aici. Bhfuil sí in ann an ceann sin a chur thar an trasnán? Níl. An chéad iarracht amú ansin ag Naomh Anna Leitir Móir. Ach tá siad ag ionsaí agus tá cheithre chúilín acu, chúig ionsaí agus muid ag tarraingt isteach ar chúig nóiméad mar sin tús maith ag an fhoireann áitiúil a ghnóthaigh craobh idirmheánach na Gaillimhe roinnt blianta ó shin agus atá anois i ngrád na sinsear. Rachel Ní Mhaoraigh, cic maith amach go lár na páirce, bhfuil sí in ann geansaí dubh agus bán a aimsiú? Níl, beirt ag dul síos ar an pheil ansin. Lisa Ní Thaidhg ag an pheil sin a thabhairt léi, déanta aige, is deir an réiteoir go raibh botún déanta agus feall déanta ag Muireann Ní Loinsigh. Ceann arís siar a théann sé agus Ríona Ní Fhlatharta ag teacht isteach ansin ina lámh agus í faighte ag Ciara Ní Ghríofa. Ciara, Michelle Ní Loinsigh ag iarraidh í a choinneáil. Isteach fad le Mairéad Ní Loinsigh, Mairéad Ní Loinsigh, tabharfaidh sí faoi na postaí má tá am aici, Mairéad Ní Loinsigh go hard, go cruinn, sin scór álainn agus an lucht tacaíochta atá tagtha isteach anseo ar Pháirc an Mháimín an-sásta leis an gceann sin, Mairéad Ní Loinsigh thar an trasnán agus tús maith ag an fhoireann baile, dar ndóigh beidh foireann sinsir na bhfear ag imirt anseo tráthnóna inniu agus an cluiche sin dar ndóigh ar fad chomh maith ar TG4. Sé nóiméad caite, tús maith, Ciara Ní Ghríofa. Coinneáil seilbh na peile faighte ag Sarah. Sarah Ní Loinsigh casadh pas láimhe isteach fad le Michaela Ní Chonaola an ceann sin aici, an ceann sin ar dheis agus ó fóraoil agus an darna ceann imithe amú ach tús maith agus Rachel Ní Bhairéad go leor ciceanna amach tógtha aici. Deacracht go dtí seo leis an gcic amach. Agus seilbh na peile a choinneáil. Ceann sin fada léite ansin ag Caoimhe Ní Thuathail go Leitir Móir agus í faighte i lár na páirce í faighte anois ag Ríona. Ríona isteach fad le Mairéad. Mairéad Ní Loinsigh tarraingthe chun talún agus cic saor a bheas anseo agus b'fhéidir go dtiocfadh Tommy Ó Fátharta anseo isteach labhairt le cosantóir Chill Chomáin agus b'fhéidir go dtabharfaidh sé comhairle di na feallanna sin a sheachaint mar Cic saor a bheas ann. Agus is í Sarah Ní Loinsigh a thógfas an ceann seo. Sarah agus í sin ag teacht trasna. Ní an ceann is éasca le ciumhais na bróige Sarah í sin thar an trasnán tá sí i mbéal an chúil agus bhuel tosaithe Naomh Anna Leitir Móir istigh sa gcearnóg agus seans anseo ag Cill Chomáin anois éalú agus ceann gearr a thógáil seachas aon rud eile. Mícheál Ó Tuathail anseo bainisteoir Naomh Anna Leitir Móir ag rá Ná gan í a scaoileadh amach, ach tá sé déanta go deas ansin ag Sorcha Ní Chabhail. Fós ag imeacht. Ag iarraidh brú a chur orthu. Cill Chomáin déanta go deas anseo. Suas chomh fada leis an líne ceathracha cúig. Anois tá faighte ag an lánchúlaí Caitríona Ní Dhochartaigh. Isteach sa spás ansin ach tá sé sin léite ag lánchúlaí Naomh Anna Leitir Móir. Sin í Saoirse Ní hIcí. Déanta go deas aici agus cic saor meallta aici. Agus síorionsaí atá anseo ag Naomh Anna Leitir Móir. Sarah Ní Loinsigh ina leath féin. Breathnú chun tosaigh. Feiceann sí Caitríona Ní Dhochartaigh lánchúlaí ach buaileann sí isteach sa spás chomh fada le Mairéad Ní Loinsigh a deirfiúr. Mairéad ag breathnú chun cinn. Tá duine amháin taobh istigh an lántosach ach deir an réiteoir go raibh sonc sa droim ansin ag Michaela Ní Chonaola. Mar sin cic saor a bheas ann do Chill Chomáin. Cheithre chúilín idir na foirne agus muid ag tarraingt ar 8 nóiméad. Cic saor amach. Faighte anseo ag Michelle Ní Loinsigh, caiptín Chill Chomáin. Breathnú chun cinn, feiceann sí Ciara Ní Ghríofa. Téann sí taobh amháin. Fós ag imeacht do Michelle ach gan mórán talún déanta aici. Anois tá spás aici agus osclaíonn sí suas na cosa go hard agus tá sí ag imeacht ar luas lasrach. Déanta go maith ag Michelle Ní Loinsigh. Fós ag imeacht léi. Pas láimhe ach cosaint mhaith déanta ansin ach í faighte ar ais ag Michelle. Agus é fós aici, pas láimhe trasna na páirce fada le Leah Nic Craith. Leah Nic Craith a fuair an chéad scór. Cill Chomáin, ceann sin ard ach coinnfear istigh an pheil seo agus ceapaim gur Róisín Ní Héalaí faighte ag Róisín. Caithfidh sí casadh amach agus ní haon deifir anseo ag Cill Chomáin. Seilbh na peile a choinneáil. Leah Nic Craith déanta go deas ag Leah. Éalaithe istigh, tabharfaidh sí faoi le ciumhais na bróige agus seans ansin, b'fhéidir nár chuir Caitríona Ní Dhochartaigh, an cailín Gaelach, b'fhéidir nár chuir sí an dorn léi sin. Agus dá gcuirfeadh, seans go mbeadh cúl ansin ag Cill Chomáin ach ciallaíonn sé go bhfuil cic amach tógtha ag Caoimhe Ní Laoi. Caoimhe, aimsíonn sí Sarah agus tá níos éasca leis na ciceanna amach seo le cóir láidir na gaoithe. Lár na páirce léi féin tá Ciara Ní Ghríofa. Ciara ag breathnú chun cinn. Feiceann sí cosantóir sa mbreis ag Cill Chomáin, Caitríona Ní Dhochartaigh istigh ach feiceann sí chomh maith Megan Ní Dhonncha. Megan, déanamh go maith, pas láimhe cliste fad le Ríona, Ríona Ní Fhlatharta. Ní éiríonn le Ríona a chur isteach na lámh a chéad faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir. Is faighte deas ag Rosanna Báille. Casann sí ar ais. B'fhéidir. Isteach fada le Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad, scór éasca aici má tá sí á iarraidh agus tá sí ag cuartú an scór éasca sin agus é sin seolta thar an trasnán. 2 chúilín faighte. Agus cosa i dtaca anois ag Mairéad Ní Loingsigh anseo do Naomh Anna Leitir Móir agus tá an bhearna sin méadaithe acu go 0-6 le 0-1. Agus briseadh anseo san imirt agus, bhuel, an t-uisce ag teastáil cé nach bhfuil an ghrian ag scalladh anuas orainn anseo ar Pháirc an Mháimín an tráthnóna seo, tá sé thar a bheith marbhánta amuigh ar an bpáirc sin. Dar ndóigh, uisce ag teacht isteach go tiubh agus go tréan. Agus an réiteoir féin ag cuartú uisce. Cill Chomáin, mar a deir mé, dhá uireasa, Tamara O'Connor, captaen, iar-chaptaen Mhaigh Eo, iadsan ag imirt sa gcraobh an tseachtain seo chugainn agus, bhuel, beidh Naomh Anna Leitir Móir ag súil go mbeadh Sarah Ní Loingsigh féin ag imirt i ngeansaí na Gaillimhe na deireadh seachtaine seo chugainn. Cluichí chomh maith atá ar fáil, neart de na cluichí sin ar fáil an samhradh seo ar TG4. Ach sin an cluiche is mó atá ag coinneáil suim anseo an deireadh seachtaine seo go dtí seo, foireann baile Naomh Anna Leitir Móir ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais amárach anseo ar an pháirc áitiúil ar Pháirc an Mháimín. Cúl báire, Rachel Ní Mhairéad, leis an cic amach seo a thógáil. Sí fada colpóg go dtí seo, brú ach tá sí sin léite ansin ag Rosanna Báille, faighte is fágann sí chomh fada le Katie, Katie dul chun cinn, isteach fada le Muireann Ní Loingsigh, Mairéad, tá an frithionsaí anseo do Naomh Anna Leitir Móir agus tá cic saor chomh maith acu anseo agus cic saor díreach ar taobh láimhe clé den stua. Agus tiocfaidh Sarah amach leis an gceann seo a thógáil agus an ceann seo i bhfad níos éasca an taobh seo den pháirc di ná bhí an ceann eile ar taobh na láimhe deise. Agus an stíl mar a chéile ag Sarah an t-am ar fad, solo amháin, an dara solo, an ceann sin ar chlé agus ar fóraoil. Beidh sí díomách leis an gceann sin, 3 chúilín, 3 iarracht ar fóraoil anseo ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus 0-6 le 0-1. Rachel Ní Mhairéad. Ceann amach deacrachtaí arís acu seilbh na peile a fháil Cill Chomáin agus an-deacair i gcoinne na gaoithe sin faighte acu ag Naomh Anna Leitir Móir. Sin í Ríona Ní Fhlatharta, Ríona fós ag imeacht, luas ag Ríona, isteach fad le Rosanna Báille, Rosanna trasna an chúil, ceann anseo go Muireann Ní Loingsigh, níl Muireann Ní Loingsigh in ann an ceann sin a fháil agus faighte ag Rachel Ní Mhairéad, déanta go maith ag cúl báire Cill Chomáin ach pas láimhe suas san aer ansin agus í léite ag Michaela, Michaela Ní Chonaola, amach fad le Megan Ní Dhonncha, Megan tríd na lámha, Ríona isteach fad le Ciara Ní Ghríofa, Ciara chun cinn. Faoi bhrú, déanta go deas ag Ciara, thuig sí go mbeadh sí slogtha suas ag imreoirí ansin. Agus imeall an stua, lán, lántosach, Cill Chomáin ansin, Caitríona Ní Mhairéad tíocht ar ais, tabhairt cúnamh. Bairbre Ní Loingsigh féin ag tabhairt faoi scór Bairbre, bhfuil an ceann sin cruinn, sin scór an lae mar tá sí ann, na maoir cúil ag breathnú ar a chéile, sin scór álainn ansin ag Bairbre Ní Loingsigh agus nuair atá imreoir a'd mar leathchúlaí láir atá in ann thíocht aníos ansin agus scór mar sin a aimsiú, cruthaíonn sé fadhbanna. Agus an scór sin, sin scór an lae go dtí seo, 0-7 le 0-1. Gan aon scór faighte ag Cill Chomáin le 10 nóiméad a fuair siad an chéad scór agus brú arís orthu ag an gcic amach. Déanta go deas pas láimhe ansin faighte ag Chloe Ní Chatháin. Chloe dul chun cinn ach Sarah Ní Loingsigh ag cur a lámh isteach. Caithfidh Chloe casadh faighte ar ais ag Sarah Ní Loingsigh dhób. Agus faighte ar ais an obair chrua ansin ag an lántosach Ciara Ní Ghríofa. Isteach fad le Mairéad. Anois tá spás ag Mairéad. Mairéad dul chun cinn. Casfaidh sí ar chlé. Casadh déanta go deas ag fós ag imeacht le Mairéad. Casfaidh sí isteach ar an deas. An bhfuil sí in ann í a chur thar an trasnán? Tá sí in ann é sin a chur thar an trasnán. Scór eile ón imirt ag Bairbre a fuair an ceann roimhe sin. A driofúr anois Mairéad Ní Loingsigh leis an scór sin agus anois tá Naomh Anna Leitir Móir ag tóigeáil agus ag tóigeáil. Scór ar scór, 0-8 le 0-1 agus an deacracht is mó Tá ag foireann Mhaigh Eo, go háirid Rachel Ní Mhairéad, tá an cic amach chomh fada ach níl siad in ann seilbh na peile a fháil. Ceann sin ní dheachaigh sé fada, faighte anseo ag Rosanna Báille, fós ag imeacht, tá taobh thiar di, tá Sorcha Ní Chonaill, Rosanna fós ag imeacht, bhfuil cúl anseo ag Naomh Anna Leitir Móir, tá cúl ann, bhfuil posta buailte agus imithe ar dheis agus mí-ádh ceart Rosanna Báille ansin, tháinig cúl báire amach Rachel Ní Mhairéad agus rinne sí chuile rud ceart ach ar éadan na fríde ar dheis agus ar fóraoil. Agus sin 2 sheans ar chúl ag Naomh Anna Leitir Móir. An mbeidh siad cáise na seansanna sin? Ach sásta go maith go dtí seo leis an bhearna atá méadaithe acu le chuile scór. Rachel Ní Mhairéad, amach go lár na páirce i mbun sin tá Louise Ní Ghríofa, Louise agus agus Ciara na deirfiúracha ag déanamh go maith. Léite go hálainn sin ag Caitríona Ní Dhochartaigh. Leathchúpla í Caitríona le Michelle, tá ag imirt ar an 40 slat, déanta go maith ag Caitríona agus theastaigh, theastaigh sé sin ó Cill Chomáin. Siad ag iarraidh greim a choinneáil ar an gcluiche seo. Tá's acu go bhfuil cóir láidir gaoithe ina gcoinne sa gcéad leath. Agus beidh sé ina seolta sa dara leath. Liathróid mhór ard isteach ansin sna tosaithe faighte ag Lisa Ní Thaidhg an t-am sin. Anois chomh fada le Chloe Ní Chatháin. Seilbh na peile coinnithe acu. Lisa Ní Thaidhg ar ais arís. Taobh seo léi féin. Tá Leah Nic Craith. An pas is tomhaiste a bhí ann ach faighte ag Leah Nic Craith. Casadh thaobh amháin déanta go deas ag téann sí thimpeall ansin ar Chiara Ní Ghríofa. Fós ag imeacht, casann sí siar, preabann sí. Is fanacht le seans anseo, Róisín Ní Héalaí. Trasna agus ar imeall imeall líne 4 5 ansin ach greamú maith déanta ar an réiteoir agus í fágtha Sarah Ní Loinsigh. Anois tá seans ar an bhfrithionsaí ag Sarah. Breathnaíonn sí chun cinn, feiceann sí beirt de thosaithe Naomh Anna Leitir Móir. Greamú álainn déanta ansin ag Caitríona Ní Dhochartaigh agus cúnamh faighte aici ó Róisín Ní Héalaí agus tá Cill Chomáin anois in ann dul ar an bhfrithionsaí agus ceann de himreoirí Cill Chomáin agus ceapaim gur Chloe Ní Chatháin atá gortaithe anseo agus greamú láidir Agus réiteoir sásta ceapaim stop a chur leis an imirt anseo agus uisce ag tíocht isteach go tiubh agus go tréan anseo ar Pháirc an Mháimín. Buidéil mhóra, buidéil beaga agus chuile chineál uisce agus tá sé ag teastáil. Thar a bheith marbhánta. Ach an pháirc i ndea-chaoi buíochas le Dia théis na cluichí ar fad a bhí á n-imirt thar an deireadh seachtaine. Seilbh na peile fós ag Cill Chomáin anseo agus Caitríona Ní Dhochartaigh, lánchúlaí agus tá Chloe Ní Chatháin ceart go leor. Mar sin cúpla soicind eile b'fhéidir meáite ach feicim maor taobhlíne anseo ar an ceart coinneáil súil ar an am chomh maith. Ceann mór millteach isteach sna tosaithe. Gnóite ansin le lámh amháin. Faighte an t-am seo ag Caitríona Ní Mheára. Caitríona, coinneáil seilbh na peile. Sin an rud is tábhachtaí b'fhéidir do Chill Chomáin ar feadh tréimhse an-deacair a bheith síorchosaint anseo ar Pháirc an Mháimín sa teas. Caitríona Ní Dhochartaigh. Pas láimhe. Déanta go deas. Ag iarraidh bheith ag éalú taobh istigh ansin. Sin leathbhlocáilte ach b'fhéidir go n-oibreodh sé amach dhób agus é faighte ag Róisín Ní Héalaí. Róisín. Isteach fada le Caitríona Ní Dhochartaigh, an lánchúlaí. An bhfuil feall déanta, níl, deir an réiteoir agus lean an imirt. Cheapfainn gur stop mná Naomh Anna Leitir Móir fiú gur cheap siad gur cic saor a bhí ann ach cic saor cinnte é sin agus b'fhéidir frustrachas ag baint le greamú Caitríona Ní Bhairéad an t-am sin. Agus imreoir eile as Cill Chomáin sínte agus cheap mise go b'fhéidir cic saor a bhí ann ach ní mise an réiteoir agus cic saor a bheas anseo do Naomh Anna Leitir Móir. Agus cóir leighis ag tíocht isteach. Agus beirt fágtha istigh anois ag Naomh Anna Leitir Móir Sarah Ní Loingsigh tagtha amach ar an 40 slat agus Michaela Ní Chonaola agus Rosanna Báille fágtha taobh istigh. Agus gan duine ná deoraí ar Mairéad Ní Loingsigh go dtí seo. Ach ceapaim go b'in í an lánchúlaí, Caitríona Ní Dhochartaigh, a chuaigh chun cinn. B'fhéidir a lámh atá curtha aisti nó uillinn. Agus b'fhéidir go mbainfeadh sé sin cuid den stanc mar bhí Naomh Anna Leitir Móir ag tíocht go tiubh is go tréan. 7 gcúilín as cosa i dtaca faighte acu. Gan aon fhreagra ag Cill Chomáin go dtí seo, seachas an cúilín sin a fuair Leah Nic Craith théis 2 nóiméad. Scór deas, scór álainn le ciumhais na bróige ach an-deacair dul chun cinn. Coinne an fána bheag sin atá anseo i Pháirc an Mháimín agus cóir láidir gaoithe. Caitríona fáil faoi réir. Filleadh siar. Ach Cill Chomáin anois caithfidh siad dúiseacht mar tá Caitríona roghnaithe ag uimhir 3 ach tá sí ag imirt thuas sna tosaithe. Ar feadh soicindín go mbeidh an cic saor seo tógtha agus ní duine ná deoraí é Sarah Ní Loingsigh an imreoir b'fhéidir is dainséaraí atá ag Naomh Anna Leitir Móir. Caitríona ag iarraidh dul siar anois ach tá Sarah agus tá 10 slat aici. Caithfidh sí fanacht go Leah Nic Craith a theacht ar ais. Sarah fós chun cinn thar an líne ceathracha cúig. Isteach fada lena driofúr Mairéad. Ní an pas is fearr ach stiall an tacar ag Mairéad ansin agus coinne Rosanna Báille istigh anseo agus éalaithe istigh déanta go deas ag Rosanna. Bhfuil sí in ann cúilín a aimsiú anseo? Uillinn ghéar agus trasna an chúil anseo isteach i lámha Michelle Ní Loingsigh agus Michelle Obair chrua á dhéanamh ag Michelle ag iarraidh seilbh na peile sin a chrochadh léi i gcoinne na gaoithe. Ní jab éasca. B'fhéidir go bhfuil seans anseo ag Cill Chomáin. Seo í Chloe Ní Chatháin. Dul chun cinn do Chill Chomáin. Casfaidh sí taobh amháin. Greamú maith déanta ansin agus í faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus b'in í Katie Báille an t-am sin. Katie faoi bhrú. Sonc sa droim faighte aici. Faighte ar ais ag Saoirse Ní Dhomhnaill. Saoirse go deas, isteach fada le Ciara Ní Ghríofa, Ciara an-lárnach anseo, faighte anseo ag Mairéad Ní Loingsigh, Mairéad go hard, Mairéad go cruinn agus uair eile tá Rachel Ní Bhairéad ag breathnú thar a cloigeann mar aon seans a gheobhadh tosaithe Naomh Anna Leitir Móir é sin thar an trasna, Mairéad Ní Loingsigh déanta go deas aici. Naoú cúilín faighte ag Naomh Anna Leitir Móir. Rachel Ní Bhairéad ag iarraidh lántosach a aimsiú ach sin faighte ag Katie Báille déanta go deas, faighte ag Sarah. Sarah anois, éalú sí coimhlint ghéar idir í féin agus Caitríona Ní Dhórt. Sarah níl sí fós ag imeacht léi. Pas láimhe í chomh fada le Rosanna Báille. Rosanna Báille bhfuil cúl anseo aige. Sábháil iontach déanta ag an gcúl báire. Thug sí amach fada le Rosanna arís. Sábháil déanta ar an líne cúil agus, bhuel, seans anseo agus an réiteoir ag rá gur cic éirice atá ann. Má cheap go bhfuair sé go raibh b'fhéidir an dá ghlúin ar an talamh agus b'fhéidir go bhfanfadh sí ar a dhá chois go mbeadh b'fhéidir an liathróid sin sábháilte mar ní raibh aon chumhacht leis an iarracht sin ach cic éirice atá ann agus bhuel seo cor cinniúnach sa gcluiche seo. Sarah Ní Loingsigh, caiptín na Gaillimhe, 20 nóiméad caite. Dhá sheans ar chúl go dtí seo ag Naomh Anna Leitir Móir gan iad in ann iad a chur ar chlár an scóir ach seo í Sarah. Caint ar chomh maith 12 slat i gcoinne Rachel Ní Bhairéad. Sarah ag breathnú, Sarah ag bualadh, íseal, báite! Sár, sár chúl ansin ag Sarah Ní Loingsigh agus sin an cúl a bhí ag tíocht go Naomh Anna Leitir Móir agus cé eile ach Sarah Ní Loingsigh agus é báite aici agus le bheith féaráilte go Rachel Ní Bhairéad, thug sí seans faighte ar ais anseo ag Sarah, b'fhéidir go bhfuil cúl anseo ag Ríona Ní Fhlatharta, bhfuil an dara cúl ag Naomh Anna Leitir Móir, bhuel muna bhfuil tá cic saor isteach agus Rachel Ní Bhairéad, bhuel cheapfainn go mbeidh sí i dtrioblóid anseo. Botún a rinne sí, b'fhéidir gur thóg sí an chic saor, an chic amach ró-luath théis an cic éirice. Agus bhuel gortú cneasta anseo go Ríona Ní Fhlatharta. Bhí sí féin agus Sarah Ní Loingsigh dúisithe ansin. Agus bhuel, bhí Ríona Ní Fhlatharta, níl aon dabht faoi go raibh sí ag dul i dtreo an chúil agus amach cúl cinnte aici. Agus cic saor a bheas ann. Agus ní dóigh liom go bhfuil an réiteoir ag dul ag caint le Rachel Ní Bhairéad. Ach cinnte dearfa, bhí Ríona Ní Fhlatharta, ní raibh duine ná deoraí sa gcúl ag an tréimhse sin. Agus chríochnaigh sí istigh sa gcearnóg ach thosaigh sí taobh amuigh mar sin níl aon dabht faoi nach cic éirice atá ann. Is cic saor atá ann cinnte. Ach b'fhéidir gur cheap réiteoir an tráthnóna seo go ndearna sí iarracht an pheil sin a aimsiú. Ríona fós gortaithe agus tógfaidh Sarah Ní Loingsigh an ceann sin ach cheapfá dá mbeadh sé in ann an dara cúl a aimsiú ansin taobh istigh de 15 soicind go mbeadh sé an-deacair ar Chill Chomáin theacht ar ais anseo. Ach is cic saor a bheas ann go Sarah. Lántosach Naomh Anna Leitir Móir. Tabharfaidh sí faoi chúl, buailfidh sí crua thar an trasnán agus cúilín eile aimsithe ag Sarah Ní Loingsigh, sé 1-10 agus aon chúilín amháin ag Cill Chomáin agus cheapfainn lucht bainistíochta Cill Chomáin ag rá leo le Rachel am a thógáil leis an gceann sin. Gan aon deifir, ceann fada amach go lár na páirce. Sin léite ansin ag Katie Báille agus arís is síorionsaí atá Naomh Anna Leitir Móir. Isteach fad le Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad Go dtuigeann siad anois go bhfuil cúpla seans acu roimh sos leath ama. Sarah Ní Loingsigh leis an gciotóg, an ceann sin breathnú ard, níl 's agam an bhfuil sí cruinn, níl, tá sí imithe ar chlé agus ar fóraoil an t-am sin. Ach an síorionsaí atá Naomh Anna Leitir Móir agus tá siad ag cur brú damanta anseo ar Chill Chomáin agus deacair ar mhná Mhaigh Eo éalú amach as limistéar an leath féin. Ceann gearr, sin ceann deas ansin faighte ag Courtney Ní Dhomhnaill. Ceann sin níos fearr ansin Cill Chomáin agus ní éiríonn leo seilbh na peile a fháil ón gcic amach, is féidir leo dhul chun cinn ach tá sé deacair treabhadh leat chun cinn i gcoinne na fána sin agus i gcoinne na gaoithe. Faighte ag Lisa Ní Thaidhg. Lisa, tá luas ag Lisa. Déanta go deas aici, bhfuil sí faoi bhrú? Tá ar réiteach agus í faighte anseo ag Muireann Ní Loingsigh. Anois tá seans eile acu ar an ionsaí. Má fheiceann Mairéad tá spás taobh istigh. Mairéad fós ag imeacht léi. Níl siad in ann coinneáil léi. An bhfuil an ceann sin thairis an trasnán? Bhfuil scór eile ag Mairéad Ní Loingsigh? Níl an ceann sin imithe amú agus imithe ar fóraoil. Taobh láimhe clé. Agus arís an turnover sin i lár na páirce. An-deacair don gcóras cosanta, ag aon de na cosantóirí filleadh siar nuair a tharlaíonn sé sin. Agus Rachel Ní Bhairéad, is iomaí cic amach atá tógtha aici go dtí seo. Sin ceann suas san aer, sí léite, déanta go hálainn ansin ag Róisín Ní Héalaí, Cill Chomáin. Bhí sé sin cróga, sí Sorcha Ní Chabhail a bhí an t-am sin ann agus theastaigh sé sin ó Chill Chomáin. Siad in ann scór amháin eile b'fhéidir. Ionad eile cúilín amháin, 12 chúilín idir na foirne. Agus beagáinín le sé nóiméad fágtha. Déanta go breá. Sleaschéim deas ag Leah Nic Craith. Leah fós ag imeacht léi. Pas chomh fada le Lisa Ní Thaidhg. Lisa, cic saor meáilte aici. Agus is go bhfearr do Chill Chomáin cúpla soicind a thógáil leis na ciceanna saor sin i gcoinne na gaoithe. Sin botún déanta ag Sorcha Ní Chabhail. Ach ceartaíonn sí an botún sin go sciobtha. Preabann an liathróid sin agus mí-ámharach ansin. Faighte ag Ríona Ní Fhlatharta. Ríona ag treabhadh léi. Spás anois ag Ríona. Tá spás agus neart fairsing ag Ríona Ní Fhátharta. Tugann sí pas chomh fada le Rosanna Báille. Beidh Ríona ag iarraidh a fháil ar ais. Í faighte ag Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad isteach chomh fada le Michaela Ní Chonaola. Seans anseo ag Michaela. Bhfuil sí in ann a chur íseal. Sábháil iontach déanta sa gcúl ag Rachel Ní Bhairéad. Agus cé go bhfuil Rachel Ní Bhairéad faoi bhrú, tá sí ag déanamh cúpla sábháil iontach agus tá sí ag coinneáil mná Mhaigh Eo sa gcluiche seo. Mairéad Ní Loingsigh ceann dainséarach ar imeall na cearnóige ansin faighte. Faighte anseo ag Megan Ní Dhonncha. Megan ag iarraidh casadh ar an deasóg. Faighte anseo ag Ríona. Tabharfaidh Ríona cinnte faoi leis an gciotóg agus an ceann sin thar an trasnán. Agus Ríona Ní Fhlatharta, cúilín eile. Agus mar a luaigh mé ag an tús, na tosaithe atá ag Naomh Anna Leitir Móir. Nuair atá Ríona Ní Fhlatharta, imreoir idirchontae, Mairéad Ní Loingsigh, maith a chaith geansaí na Gaillimhe faoi aois agus Sarah Ní Loingsigh, captaen na Gaillimhe, an-deacair cosaint a dhéanamh orthu sin. Déanta go deas ag gcúl báire, preabann sí agus ba cheart go mbeadh sí sin faighte ag Sorcha Ní Chabhail an t-am sin, léite ag Megan Ní Dhonncha. Ag an duine go maith í féin, ag obair go crua. Cic sleasa a bhéas ann. Trasna na páirce agus buaileann sé glúin ansin Michelle Ní Loingsigh is cic ceathracha 5 a bhéas ann go Naomh Anna Leitir Móir agus cé go bhfuil Michelle ag déanamh chuile iarracht é a choinneáil istigh, deacrachtaí aici a choinneáil istigh agus cic ceathracha 5 agus, bhuel, Michelle dhá bhualadh amach arís. Agus sin rud b'fhéidir nach mbeidh Naomh Anna Leitir Móir ag déanamh sa dara leath. Cuirfidh mé sin luas sa gcluiche mar tá Cill Chomáin, níl siad ag úsáid b'fhéidir na cleasanna beaga bídeach i gcoinne na gaoithe agus i gcoinne an fána leis an t-am dhá mheilt. Ach muid ag tarraingt le b'fhéidir cheithre nóiméad fágtha sa gcéad leath anseo. Is cic ceathracha 5 eile. Ba bhreá le Naomh Anna cúl eile b'fhéidir a aimsiú. Sarah ag breathnú thaobh amháin go taobh eile. Íseal ag Sarah, isteach fad le Mairéad, captaen na foirne. Mairéad ag casadh go deas, fanacht le Sarah riocht eile a dhéanamh. Déanann Sarah sin. Spás anseo ag Sarah. Bhfuil sí in ann an pheil sin a fháil? Déanta go maith ansin ag Leah Nic Craith. Lámh a chur isteach. Í fós ag Sarah Ní Loingsigh. An bheirt acu ag streachailt agus cic saor a bheas ann anseo agus sí Michelle Ní Loingsigh a tharraing an pheil ó Sarah Ní Loingsigh ansin agus cic saor a bheas ann go Sarah. Amach ar aghaidh an chúil agus ní cheart go mbeadh aon stró anseo ar lántosach Naomh Anna Leitir Móir an ceann seo a chur thar an trasnán. Ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais amárach ar an bpáirc áitiúil anseo. Sarah go hard agus Sarah go cruinn. Agus Sarah thar an trasnán. Mar sin 1 12 0 1. Agus bhí sé 0 1 an taobh théis 3 nóiméad ach fuair Ríona Ní Fhlatharta an dara cúilín sin go Naomh Anna Leitir Móir. Go leor leor brú agus go leor scóranna faighte ag Naomh Anna Leitir Móir. Rachel Ní Mhaoraigh, ceann amach go lár na páirce, léite go hálainn ansin ag Louise Ní Ghríofa. Déanta go deas ag Louise. Preabann sí amach os lámha Michaela Ní Chonaola agus cic saor eile a bheas ann anseo go Naomh Anna Leitir Móir. Michaela ag breathnú. Fágfaidh sí ag Sarah, fágfaidh sí. Agus tiocfaidh Sarah amach anseo. Líne 45, Sarah ag iarraidh ceann isteach sa spás ansin ag Barbara Ní Loingsigh ach ní dóigh liom go bhfuil an luas ag Barbara sin a choinneáil sé ní go deimhin agus an fána sin á choinneáil amach ach Barbara leathchúlaí láidir is breá léi dhul chun cinn. Agus uair eile Rachel Ní Mhaoraigh ag teacht amach leis an gcic amach seo a thógáil. Ceann gearr tógtha aici, déanta go deas. Maidí sár. Courtney Ní Dhomhnaill, Courtney taobh eile. Liathróid álainn isteach sa spás. Anois tá spás ag Sorcha Ní Chabhail dhul chun cinn. Sin comhimirt deas ag Cill Chomáin. Trasna théann sí ar na tosaithe. Isteach chomh fada le na tosaithe arís agus í faighte ar ais ag Sorcha arís. Sorcha ag Chloe Ní Chatháin. Chloe. Casann sí siar. Sorcha agus anois tá an seilbh acu líofa suas fad leis an líne 45 ach faoi bhrú atá Michelle Ní Loingsigh. Déanann sí go deas casadh thimpeall ansin ar chosantóirí Naomh Anna Leitir Móir. Fós ag imirt tá Michelle. Seo ruathar iontach. Tá bean taobh istigh an fheiceann sí an bhíonn pas faighte agus í faighte anois faoi dheireadh ag Leah Nic Craith. Leah ag iarraidh an ceann seo a chur isteach i dtreo an lán tosach. Bhfuil cúl anseo? Tá cúl ag Cill Chomáin ag Caitríona Ní Mhuiréad agus sin a bhí ag teastáil go dóite ní amháin go Cill Chomáin ach don chluiche seo. Caitríona Ní Mhuiréad, ní dhearna sí teagmháil leis an gcéad iarracht. Ach rinne sí teagmháil leis an dara hiarracht lena cois agus sin cúl a bhí ag teastáil go dóite mar sin 1 12 le 1 1 agus muid ag tarraingt ar leath ama agus 90 soicind nó mar sin. Lántosach Cill Chomáin agus tháinig sé sin ar fad ón gcic amach cliste ó Rachel Ní Mhairéad, Sorcha Ní Chathail ag tíocht chun cinn agus cic saor eile acu agus tógfaidh an lántosach seo Caitríona Ní Mhairéad. Tabharfaidh sí faoi na postaí, ní thabharfaidh, tabharfaidh sí gearr, fanann sí le cúnamh, faighte ar ais aici, ag iarraidh a dhul thimpeall níos gaire don chúl, réiteoir ó cic saor atá ann agus b'fhéidir an uair seo go dtabharfaidh siad faoi na postaí. Ach sin scór cinniúnach sa gcluiche seo i gcoinne na gaoithe. Agus Caitríona Ní Mhairéad, lántosach Chill Chomáin, ceann sin íseal go maith, sábháilte ar an líne ansin ag Sarah agus Sarah Ní Loinsigh ag treabhadh léi, tá sí chuile áit an tráthnóna seo. Amach fad lena deirfiúr Barbara. Barbara ag breathnú chun cinn. Ag iarraidh Ríona Ní Fhlatharta a fháil ar an gcliathán. Ríona anois, Ríona faoi bhrú. Ach tá luas lasrach ag Ríona agus fágann sí, fágann sí Rebecca Ní Mhóráin taobh thiar di. Ríona, casadh ar an gciotóg. Sin is ansa léi. Isteach fad le Mairéad Ní Loinsigh. Mairéad, pas láimhe isteach fad le Megan. Megan Ní Dhonncha, seans anseo ag Naomh Anna Leitir Móir ar ionsaí. Bhfuil siad in ann an scór sin a fhreagairt? Ríona, Speáil le Ríona an ciotóg, bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá go deimhin! Scór deas ag Ríona Ní Fhlatharta agus an scór agus an scór a fuair Cill Chomáin freagraí. 1 13 le 1 1. Ach an cúl sin cinniúnach. Agus an t-aon seans a bhí ag Cill Chomáin ar chúl báite aige. Beidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe sa leath seo. Agus muid díreach tarraingte 30 nóiméad. Ceann dainséarach siar théann siad isteach fad leis an gcúl báire. Tá dearg ansin le Rachel Ní Mhuiréad. Faighte ar ais ag Sarah. Sarah Ní Loinsigh bhfuil seans anseo bhfuil caithfear anois réiteoir ag labhairt leo. Sarah ag iarraidh a thógáil go sciobtha. Sé tógtha go sciobtha. Bhfuil sé imithe isteach sa gcúl? Tá sé imithe isteach sa gcúl. Ach ní dóigh liom go bhfuil an réiteoir sásta scaoileadh leis sin. Ach arís deacrachtaí ag Cill Chomáin leis an gcic amach sin. Ceann gearr a thóg Rachel Ní Bharraíocht amach fad le Sorcha Ní Chabhail. Dainséar ag baint leis agus Sarah Ní Loinsigh ag cur brú damanta orthu. Agus an réiteoir ag caint leo ach sí Sarah a thógfas an ceann seo. Agus cic saor a bheas ann. Agus beidh sí ag iarraidh 1-14 a chur ar chlár an scóir anseo. Sarah. An-deas, an-éasca ag Sarah Ní Loingsigh. Sin 2 scór anois freagraí. 2 chúilín faighte ag Naomh Anna Leitir Móir. Fuair Caitríona Ní Mhairéad an cúl sin do Chill Chomáin. Agus tá sé ag tíocht ar fad ó na ciceanna amach gearra sin. Rachel Ní Mhairéad, ceann gearr, déanta go maith. Sin an ceann is fearr buailte ach arís preabann sí amach as lámha Sorcha Ní Chabhail, faighte ag Caitríona Ní Dhochartaigh. Caithfidh Caitríona seilbh na peile a thabhairt léi. Ceann dainséarach é sin léite agus ró-éasca ag Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad, casadh trasna na páirce i dtreo an tseastáin. Pas láimhe ach ní théann sé sin chomh fada le Katie Boyle ach sí Ríona Ní Fhlatharta a phiocadh suas é. Titeann Ríona, éiríonn sí arís ach tá an tseilbh ag Cill Chomáin. Seo í Caitríona Ní Dhochartaigh. Faighte anois ag Cill Chomáin, bean 40 slat, sin í Michelle Ní Dhochartaigh. Michelle chun cinn, Michelle Ní Loingsigh, Michelle eile ag dul ar imeall na slua. Michelle fós ag imeacht léi, tugann sí pas láimhe amach fad le Róisín Nic Éalaí. Róisín Nic Éalaí ag cuimhneamh ar chúl. Cúl! Agus sárchúl ar fad ag Cill Chomáin. Róisín Ní Héalaí, ní bhfuair siad scór ar feadh 28 nóiméad agus anois tá cúl acu agus dhá chúl taobh istigh de dhá nóiméad agus 2-1 ar chlár an scóir. Róisín Ní Héalaí as barr na trá, dhá bá go camna na heangaí agus díreach agus muid ag fanacht le leath ama, cheapfainn, cheapfadh roinnt de na himreoirí go bhfuil muid ag séideadh le leath ama ach níl sé sin séidte. Agus bhfuil Naomh Anna Leitir Móir in ann scór amháin a aimsiú roimh an leath ama? Tá seans b'fhéidir acu féin ar chúl. Ciara Ní Ghríofa taobh istigh tá Rosanna Boyle. Rosanna Boyle, am aici. Íseal, á, ar dheis agus ar fóraoil. Thug sí faoin chúl, bhuail sí íseal é ach ró-ard agus seans ar chúl ansin a bhí ag Naomh Anna Leitir Móir agus cheapfainn go bhfeicfidh muid b'fhéidir leath ama anseo ach an dá chúl sin tíocht ag Cill Chomáin. Agus muid 30 soicind fágtha agus ceapaim go bhfuil cic saor anseo ag Naomh Anna Leitir Móir go riail na buntáiste b'fhéidir. Imní ag an réiteoir théis an greamú deireanach a déanadh ar Ciara Ní Ghríofa. Ach an dá chúl sin cinnte, bhí Cill Chomáin ag breathnú ar chlár an scóir théis 29 nóiméad, 1 12 le 0 1 ach dhá chúl faighte acu. 2 1 le 1 14 agus seans anseo ag Sarah. Le cóir na gaoithe atá ag ardú anseo ar Pháirc an Mháimín. Agus í ag tabhairt faoi na postaí. Ag fanacht le réiteoir seans ar di. Breathnú thimpeall, cheapfainn go mb'fhéidir go dtabharfadh Sarah faoi na postaí le cóir láidir na gaoithe seo. Agus tá imreoir Naomh Anna Leitir Móir ceart go leor. Bualadh bos faighte ag an lucht leanta atá tagtha isteach anseo. Sarah, ceann íseal aici fad le Ríona, Ríona ar ais ag Sarah, seans eile ag Sarah, d'iarr sí faoi chúl, d'iarr sí faoi chúilín íseal ag Sarah agus blocáil mhaith déanta ansin agus cic ceathracha 5 eile a bheas ann. Agus b'fhéidir go mbeadh seans amháin eile anseo ag Naomh Anna Leitir Móir cúl a ghoid. Ach beidh Cill Chomáin sásta. 2 1 le 1 14. Agus Róisín Ní Héalaí ag fáil cúl amháin. Agus an lántosach Caitríona Ní Mhairéad ag fáil an cúl eile. Agus dar ndóigh Sarah Ní Loingsigh leis an gcúl ón gcic éirice. Cúpla seans eile ag Naomh Anna Leitir Móir ar chúl. Amach a thiocfas Rosanna Báille leis an gceann seo a thógáil. Tiocfaidh sí gearr. Ceann fada, sin ceann dainséarach leis an léite ag an lánchúlaí ansin Caitríona Ní Dhochartaigh. Caitríona agus sin é leath ama sroiste againn agus, bhuel, do chluiche b'fhéidir gur cheart muid gur Naomh Anna Leitir Móir i gceannas air agus muid ag tarraingt ar leath ama. Bhí siad 1-12 le 0-1 chun cinn ach foireann Chill Chomáin as Maigh Eo tagtha ar ais go láidir le dhá chúl cinniúnach agus Caitríona Ní Mhairéad agus Róisín Ní Héalaí le 2-1 a chur ar chlár an scóir mar sin. An-suimiúil cé atá ag iarraidh áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na mban amárach agus bhuel an cluiche eile sé Bearna an fhoireann áitiúil eile atá anseo atá chun cinn sa gcluiche leathcheannais. Mar sin beidh muid ar ais faoi cheann 10 nóiméad mar sin don dara leath de chluiche leathcheannais sinsir na mban. Faoi láthair tá Naomh Anna Leitir Móir chun cinn, 1-14 acu siúd, Cill Chomáin le 2-1. Taobh istigh den imeall an stua sin Leah Nic Craith, na deartháireacha, áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais go dtí seo. Amárach bhfuil sí sin an chéad scór a chlárú do Chill Chomáin. Scór deas ansin ag Leah Nic Craith. Peil a thabhairt léi. Ríona a dhul thimpeall thaobh amháin. Is breá léi tabhairt faoin gciotóg. Sin í Ríona Ní Fhlatharta. Bhfuil sí in ann an ceann sin a chur thairis an trasnán. Scór álainn ansin ag naoscaire. Cúnamh. Bairbre Ní Loingsigh féin ag tabhairt faoi scór Bairbre. Bhfuil an ceann sin cruinn? Sin scór léi mar tá sí ann. Na maoir cúil ag breathnú ar a chéile. Sin scór álainn ansin. Dul chun cinn. Casfaidh sí ar chlé. Casadh déanta go deas é. Fós ag imeacht le Mairéad. Casfaidh sí isteach ar an deasóg. Bhfuil sí in ann í a chur thairis an trasnán? Tá sí in ann é sin a chur thar an trasnán. Scór eile ón imirt. Ag sé go deas. Isteach fada le Ciara Ní Ghríofa. Ciara an-lárnach anseo. Faighte anseo ag Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad go hard. Mairéad go cruinn. Agus uair eile tá Rachel Ní Bhairéad ag breathnú thar a cloigeann. An titeach maith tráth 12 slat i gcoinne Rachel Ní Bhairéad. Sarah ag breathnú, Sarah buille íseal báite! Sár, sár chúl ansin ag Megan Ní Dhonncha. Megan ag iarraidh casadh ar an deasóg. Faighte anseo ag Ríona. Tabharfaidh Ríona cinnte faoi leis an gciotóg agus an ceann sin thar an trasnán. Agus Ríona í faighte anois faoi dheireadh ag Leah Nic Craith. Leah ag iarraidh an ceann sin a chur isteach i dtreo an lán tosach. Bhfuil cúl anseo? Tá cúl ag Cill Chomáin ag Caitríona Ní Mhuiréad agus sin a bhí. Michelle eile dhul ar imeall an stua. Michelle fós ag imeacht léi. Tugann sí pas láimhe amach fada le Róisín Nic Éalaí. Róisín Nic Éalaí ag cuimhneamh ar chúl. Cúl! Agus sár-chúl ar fad ag Cill Chomáin. Róisín Ní Héalaí. Fáilte ar ais mar sin go Páirc an Mháimín agus cluiche leathcheannais na mban anseo. An dara leath réidh le tosú idir Naomh Anna Leitir Móir agus Cill Chomáin. Agus feicim go bhfuil ionadaí tagtha isteach ar foireann Chill Chomáin. Déanfaidh muid seic ar sin go díreach cé tá tagtha isteach. Agus Tommy Forrest an Spidéal réidh le tús a chur leis an dara leath agus é sin déanta aige agus beidh Cill Chomáin ag iarraidh cúpla scór a aimsiú luath anseo sa dara leath. Faighte i lár na páirce ag Naomh Anna Leitir Móir agus déanta go deas ag Louise Ní Ghríofa. Louise isteach chomh fada le Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad Ní Loingsigh ag dul chun cinn ar imeall na stua luas aici. Isteach fada le Ciara. Ciara isteach fada le leis an t-ionadaí tagtha isteach go Naomh Anna Leitir Móir ach é sin imithe ar dheis an t-am sin agus ar fóraoil agus ceann sin imithe amú ar Naomh Anna an t-am sin. Agus imithe amú an t-am sin ar an gceann sin ar dheis agus sin seans b'fhéidir. Amach go lár na páirce mar sin. Preabann sí amach is é sin déanta fada leis an lántosach sin í sin í uimhir a 24 atá tagtha isteach anseo go Cill Chomáin, uimhir a 24 sin Saoirse Ní Leanacháin, Saoirse tagtha isteach. Dul chun cinn tá siad ag iarraidh cúpla scór a aimsiú anseo. Faoi bhrú. Preabann sí sin amach as lámha Lisa Ní Thaidhg. Lisa, siar a théann sí, chomh fada le Michelle Ní Loingsigh. Coinneáil siad na peile. Preabann sí amach os a comhair, buaileann sí a glúin agus í faighte ar ais ansin ag Máire Ní Loingsigh. Agus cic saor a bheas anseo ann go Naomh Anna Leitir Móir. Agus sí Ciara Ní Ógáin atá tagtha isteach uimhir a 20. Tá tagtha isteach go Naomh Anna Leitir Móir. Seo í Ríona Ní Fhlatharta ag dul ar chos in airde. Caillte aici. Déanta go deas an t-am sin ag Rebecca Ní Mhóráin lena choinneáil. Agus preabann sí amach cic seasamh a bheas anseo díreach thíos fúinn anseo ag Ríona Ní Fhlatharta. Ríona isteach i lár lár báire, isteach fad le Megan Ní Dhonncha, Megan ag casadh go deas. Déanta go deas faighte anseo ag Mairéad Ní Loingsigh. Casann sí, breathnaíonn sí chun cinn ach ní fheiceann sí mórán go raibh. Déanta go hálainn aici leis an spás sin a chruthú fad lena driofúr Bairbre. Bairbre faoi bhrú tá Bairbre. Éalaíonn sí taobh istigh imreoir Chill Chomáin tite ar an talamh ansin agus bhuel nuair a tharlaíonn sé sin ceapaim go bhfuil siad b'fhéidir faoi chéile agus gortú anseo ag cur as agus réiteoir ag déanamh rud ciallmhar stop a chur leis an imirt agus ceapaim gur rith siad trasna ar a chéile seachas aon rud eile. Ach chaith sí Ciara Ní Hógáin atá tagtha isteach uimhir a 20 go Naomh Anna Leitir Móir agus an t-ionadaí eile atá tagtha isteach go Cill Chomáin, uimhir a 24 Saoirse Ní Leanacháin. An dá ionadaí atá tagtha isteach. Cill Chomáin anseo gortaithe. Agus réiteoir tá sí suí suas. Ach ceapaim gur rith siad trasna ar a chéile seachas aon rud eile agus go bhfuair sí b'fhéidir buille nach raibh sí ag súil leis. Agus, bhuel, réiteoir tar chuile sheans di agus tá an cúl báire féin tagtha amach don altra, banaltra Rachel Ní Mhairéad. Agus aon chúnamh tá sí in ann a thabhairt di. Stop san imirt anseo. Ach Naomh Anna Leitir Móir chun cinn, 1, 14 le 2, 1. 3 ionsaí ar fad a bhí ag Cill Chomáin sa gcéad leath sin gur fiú trácht air agus 3 scór agus 2 cheann gur cúl a bhí ann agus ceapaim go b'fhéidir nach ionadaí eile tíocht isteach anseo ag Cill Chomáin. Lucht bainistíochta ag caint le chéile go bhfeicfidh siad cé thiúrfaidh siad isteach. An bainisteoir imithe isteach ag caint leo. Agus ceapaim go bhfeicfimid ionadaí b'fhéidir. Yeah, an bainisteoir ag léiriú go gcaithfidh siad ionadaí a thabhairt isteach agus aon seans a thógáil. Díreach ag tús an dara leath anseo. Seilbh na peile fós ag Ríona Ní Fhlatharta. Sí uimhir a 22 a bhí ag tíocht isteach anseo, Aoife Ní Ghallchóir. Uimhir a 22 mar sin do Chill Chomáin. Aoife Ní Ghallchóir ag tíocht isteach agus súil go bhfuil imreoir Cill Chomáin ceart go leor. Agus glún b'fhéidir agus nuair a thiteann duine imreoir gan aon duine in aice leis nó léi dea-chomhartha ach tá sí ag fáil cóir leighis ansin agus Aoife Ní Ghallchóir tagtha isteach. Agus an cic, bhuel tá seilbh na peile ag Ríona Ní Fhlatharta, ní dóigh liom gur cic saor a bheas ann. Tá seilbh na peile aici. Agus bhuel, b'fhéidir gur thug sé cic saor faoi dheireadh. Réiteoir ag fanacht go mbeidh imreoir Chill Chomáin théis an pháirc sin a fhágáil. Ríona mar sin, gan aon scór fós sa dara leath. Ríona, d'iarr sí faoi na postaí, tabhair an ceann sin ard ach breith an ghaoth sin ar an liathróid sin, ar an mbóilín gaoithe agus tá sí imithe ar chlé agus ar fóraoil agus preabann sé áit atá foireann ban Mhicheál Breathnach. Iadsan cáilithe do chluiche ceannais sóisear na hÉireann, Comórtas Peile na Gaeltachta a bheas ar bun ag a 3 a chlog, dar ndóigh, ag tabhairt aghaidh ar na comharsain, An Cheathrú Rua, agus cluiche eile a bheas beo anseo ar Spórt TG4. Faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir anois. Tá an seans acu dhul ar an ionsaí arís. Taobh léi féin tá Ciara Ní Ghríofa. Ní Ghríofa léi féin. Ar imeall na slua tabharfaidh sí faoi na postaí. Ciara á threorú isteach go hálainn. Sin scór álainn i gcoinne na gaoithe ag Ciara Ní Ghríofa agus socraigh sé sin síos ar an baile arís sa dara leath agus déanta go deas aici. Bhí sí in ann an ghaoth a úsáid go deas agus é curtha thar an trasnán. Agus théis na cúil a scaoileadh isteach b'fhéidir ag an deireadh an chéad leath, théis chúig nóiméad anois scór eile faighte acu, ní dheachaigh siad isteach sna seomraí feistis ag leath ama, bhí siad anseo amuigh ar an bpáirc. Preabann sí sin cúpla uair ach í faighte ag Naomh Anna Leitir Móir, déanta go hálainn ansin ag Bairbre, Bairbre Ní Loingsigh. Bairbre trasna páirce, stuama, cliste, pas láimhe ag Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad, díreach leath bealaigh, i gcónaí ag breathnú suas, pas láimhe isteach fad lena deirfiúr arís, Bairbre, beirt acu. Ag imirt le chéile. Dar ndóigh, Éamonn a bheas ag imirt anseo i ngeansaí Leitir Móir tráthnóna inniu chomh maith. Peileadóirí oilte iad ar fad. Faighte anseo ag Cill Chomáin. Seans acu b'fhéidir a dhul ar an bhfrithionsaí. Ceann fada ach é sin léite go héasca ansin ag Caoimhe Ní Shúill. Caoimhe. Pas láimhe isteach fad le bean lár páirce sin í Ciara Ní Ghríofa. Fuair an cúilín gleoite cúpla soicind ó shin. Leitir Móir anois coinneáil seilbh na peile i gcoinne na gaoithe sin ach botún láimhseála agus siar a théann siad. Beirt acu ag caint le chéile síos ar an liathróid sin, faighte ag Megan Ní Dhonncha. An-deacair do Chill Chomáin a bheith ag dul anonn is anall ag iarraidh seilbh na peile a fháil ar ais ach botún déanta. Anois tá seans ag Cill Chomáin dhul ar ionsaí. Imreoir lár páirce, Michelle Ní Loingsigh, an-chluiche imeartha aici, captaen na foirne, ach breathnaíonn sí chun cinn agus ní fheiceann sí mórán rogha ach a dhul siar, cé go raibh gaoth sin acu. Michelle ag cur pas chomh fada le Courtney Ní Dhomhnaill, faighte ar ais ag Michelle. Sin eochair dháiríre atá ag Cill Chomáin le dhul chun cinn. Faighte acu, preabann sí amach ina lámh, sí faighte ar ais ag Michelle, síos ar an liathróid. Théann sí. Pas dainséarach, preabann sí sin ó Chloe Ní Chatháin agus éiríonn le Naomh Anna Leitir Móir a fháil ar ais agus Megan Ní Dhonncha atá ag obair go crua thiar ansin chun fháil ar ais. Agus tar pas láimhe an taobh eile den pháirc. Faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir. Díreach san áit san seastán ansin. Agus cic saor gnóite ansin ag Naomh Anna Leitir Móir. Lár páirce, beidh siad ag iarraidh an bhearna sin a choinneáil ar feadh tréimhse. Tá sé go an-deacair theacht ar ais. I gcoinne na gaoithe, cé gur tháinig Cill Chomáin ar ais i gcúrsaí na bhfear níos túisce. Cúpla coiscéim tógtha deir an réiteoir an t-am sin ag Mairéad Ní Loingsigh. Cic saor a bheas ann. Bainistíocht Chill Chomáin ag impí luas a chur leis an gcluiche. Ach tá cic saor acu i lár na páirce. Rebecca Ní Mhóráin a thóg an ceann seo. Siar a théann sí. Fad le Courtney Ní Dhomhnaill. Courtney faighte ag Michelle, Michelle Ní Loingsigh nó Lisa Ní Thaidhg an t-am seo a bhí ann. Lisa Ní Thaidhg faoi bhrú am aici titim agus an pheil a ghnóthachtáil arís. Déanta go maith ansin ag Michaela Ní Chonaola ach an iomarca, an iomarca b'fhéidir díocas ar bhean Leitir Móir ansin agus cic saor a bheas ann. Cill Chomáin amach sa spás ansin, bhfuil Michelle Ní Loingsigh in ann í a choinneáil istigh? Tá sí in ann a choinneáil istigh le lámh amháin, déanta go deas aici í a choinneáil istigh. Tá spás aici taobh istigh má éiríonn sí, ach tá Barbara Ní Loingsigh ag teacht trasna ar Michelle, casadh, thit sí ar leathchois, fós ag imeacht léi, fós ag imeacht, tá sí slogtha ag triúr, ceathrar, an iomarca coiscéimeanna, bhuel ní hea, deir an réiteoir, cic saor atá ann, bhí sí slogtha ag triúr nó ceathrar d'imreoirí Naomh Anna Leitir Móir an t-am sin, ach cic saor meáilte aici agus cic saor a bheas ann do Chill Chomáin anseo agus Michelle. Ní Loingsigh, fágfaidh sí an pheil chomh fada le Caitríona Ní Mhuirthid. Fuair an chéad chúl do Chill Chomáin. Ceann sciobtha tógtha amach fada le Leah Nic Craith. Leah, bhfuil sí in ann cúilín a aimsiú anseo? Leah Nic Craith, ceapaim go bhfuil sé sin ar fóraoil agus tá sé sin imithe ar fóraoil. Agus ceann sin imithe ar fóraoil do Chill Chomáin. 1 15 le 2 1. Sin an test b'fhéidir do Chaoimhe Ní Laoi. Ag iarraidh. Ceann álainn isteach sa spás. Sin an difríocht go dtí seo sa gcluiche seo. Deacrachtaí ag Cill Chomáin éalú amach as a leath féin i gcoinne na gaoithe. Caoimhe Ní Laoi díreach isteach i lámha Ciara Ní Ghríofa agus am ag Ciara Ní Ghríofa. Peil tomhaiste isteach sa spás. Cosaint mhaith déanta ansin ach í léite go hálainn an t-am sin ag Michaela Ní Chonaill. Michaela isteach fad le Bairbre. Faighte anseo ag Ríona Ní Fhlatharta. Ríona Ní Fhlatharta tabharfaidh sí faoi chúl má tá sí in ann trasna ar an gciotóg ach déanta go hálainn agus sárchosaint déanta faoi dheireadh an t-am sin ag Leah Ní Craith agus cé go bhfuil Ríona bróg leis sin. Bhí sí i gcónaí ag taisteal ar dheis agus ar fóraoil agus cic ceathracha 5 a bheas ann. Agus Liam Ó Conaola, maor cúil ansin, bhí mar réiteoir anseo inné. Eisean a bhain an pheil amach agus an réiteoir féin a bhuail amach agus cic ceathracha 5 a bheas anseo go Naomh Anna Leitir Móir. Gan ach aon scór amháin feicthe againn agus 10 nóiméad caite sa dara leath. An rud is tábhachtaí go Naomh Anna Leitir Móir gur acu siúd a bhí an scór. Ciara Ní Ghríofa agus sí a thóg an chic saor seo. Ag iarraidh áit a bhaint amach mar deir mé sa gcluiche ceannais amáireach sa mbaile anseo. Faighte ag Bairbre Ní Loinsigh. Mairead anois dul chun cinn. Mairead isteach fada le a deirfiúr Bairbre. Choinnigh sí tabhairt faoi na postaí. Chéad greamú briste aici stoctha suas agus cic saor meáilte ag Bairbre Ní Loinsigh. Déanta go deas aici agus fágfaidh sí é seo anois. An chic saor seo agus tógfaidh Ciara Ní Ghríofa an ceann seo. Arís an uillinn seo, ní ceann éasca leis an ghaoth, tá an ghaoth ag tabhairt leis sreabh na peile. Ceann sin buailte ar dheis agus ar fóraoil ag Ciara. Agus Cill Chomáin anois b'fhéidir seans acu féin. Ionsaí anseo, 1-15 le 2-1. Chaithfeadh b'fhéidir Cill Chomáin cúpla scór a aimsiú. Tá saghas momentum a chruthú anseo i gcoinne an baile. B'fhéidir go gcaithfear an chic amach a thógáil arís. Agus Rachel Ní Bhairéad chun an ceann seo a thógáil arís. Tá níos éasca aici leis an fána sin sa dara leath agus le cóir láidir gaoithe ach níl an ghaoth chomh láidir is bhí sé sa gcéad leath. Buíochas le Dia mar bhí sé ag cruthú deacrachtaí sna cluichí go dtí seo. Chuile chluiche anseo amach go lár na páirce. Tá Ciara Ní Ghríofa ag iarraidh an ceann seo preabann sí os a cionn agus í léite ag Bairbre. Bairbre Ní Loinsigh ag iarraidh bróg a chur léi, cuireann sí lámh léi agus an iarracht shalach sin i gcúiteamh ar an talamh ag Naomh Anna Leitir Móir ach an réiteoir ag rá an iomarca imreoirí agus caithfidh sé isteach an pheil. Agus Saoirse Ní Leanacháin atá tagtha isteach mar ionadaí ansin. Seo Ciara Ní Ghríofa chomh suas anseo le Lisa Nic Thaidhg. Réiteoir ag rá leis na himreoirí seasamh siar. Déanta go deas ag Ciara go hálainn ar fad ag Ciara chomh fada le Bairbre. Bairbre ar an taobhlíne caithfidh sí casadh siar. Feall déanta agus feall cinnte déanta ag Lisa Ní Thaidhg ansin. Bairbre isteach sa spás, sin ceann álainn. Faighte ag Ciara Ní Ógáin, Ciara casadh timpeall, feiceann sí Ciara eile, Ciara Ní Ghríofa ag dul chun cinn, Ciara agus seans anseo ag Naomh Anna, faighte ag Ríona Ní Fhlatharta, Ríona i gciotóg, Ríona ní ceann sin, níl sé cruinn, tá sé imithe ar chlé agus ar fóraoil. Cúpla seans anois ag Naomh Anna Leitir Móir sa dara leath seo b'fhéidir críoch a chur leis an gcluiche seo mar chomórtas agus níl sé sin tógtha acu go dtí seo. Agus brú anseo ar cúl báire. Faighte Ciara Ní an-chluiche imeartha ag Ciara go dtí seo i lár na páirce. Tá sí i lár do chuile rud maith atá déanta ag Naomh Anna Leitir Móir. Faighte ar ais anseo acu. Naomh Anna dul chun cinn, Bairbre Ní Loingsigh. Bairbre faoi bhrú, casann sí. Iarracht anseo ar scór agus ceapaim gur Niamh Ní Fhlatharta a thóg an ceann sin. Ach í faighte ag Rachel Ní Bhairéad. Preabann sí sin faighte anseo ag Seána Ní Héalaithe. Seána, imreoir óg, dul chun cinn. Ciara Ní Ghríofa déanamh arís le dóthain cur brú agus í faighte ag a comhghleacaí lár na páirce Louise Ní Ghríofa. Louise, isteach fad le Muireann Ní Loingsigh. Preabann sí amach as lámha Muireann ar dtús. Casann sí, feiceann sí Ciara Ní Ghríofa ag tíocht. Agus déanta go deas sin spás anseo anois tá spás ag Muireann Ní Loingsigh tabhairt faoi chúilín, cúilín deas anseo ag Muireann Ní Loingsigh. Tá an dara cúilín faighte ag Naomh Anna Leitir Móir i gcoinne na gaoithe agus babhta deas pasála agus spás cruthaithe ag Muireann di féin agus thar an trasnán b'fhéidir gur leathsheans ar chúl ach mar atá clár an scóir faoi láthair níl sé ag teastáil ó na cúilíní is mó atá aimsithe acu 1 16 le 2 1. Agus muid beagnach leath bealaigh tríd an dara leath anseo. Faighte ag Saoirse Ní Leanacháin Cill Choma. Caithfidh siad scór a aimsiú leis an cóir láidir gaoithe sin. Faighte ag Michelle Ní Dhochartaigh leathchúpla. Michelle fós ag imeacht léi. Pas láimhe, feall déanta uirthi, ní, deir an réiteoir agus bhí sí ag cuartú an chic saor an t-am sin cheapfainn. Megan Ní Dhonncha anois. Casann Megan isteach i lár páirce. Ó, Muireann Ní Loingsigh. Is breá leo chun thimpeall ar an lúp sin faighte go cliste anseo ag Ciara Ní Ghríofa. Ciara ag iarraidh b'fhéidir rian a aimsiú. Pas os a cionn. Ríona Ní Chonaola istigh. Tá, sin pas deas. Anois tá dainséar anseo. Tá Ríona Ní Fhlatharta ag iarraidh casadh ar a deasóg. Casann sí ar a gciotóg an t-am seo. Í Ríona Ní Fhlatharta í ard agus d'ardaigh sí. Bhí sí ag cuimhniú b'fhéidir ar chúl ach d'ardaigh sí. Ach arís Ríona Ní Fhlatharta nuair atá sí in ann dul isteach ar an gciotóg sin an-an-deacair í a stopadh agus Ciara Ní Ghríofa Bhuel, dá mbeadh na staitisticí ag Naomh Anna Leitir Móir de na assists a bhíonn siad ag tabhairt i gcluichí peile, tá Ciara Ní Ghríofa chuile áit an tráthnóna seo agus arís ag cruthú an seans sin do Ríona agus an bhearna sin méadaithe arís. 1-17 anois le 2-1, 18 scór in aghaidh 3 cinn agus deacrachtaí ag Rachel go dtí seo. Déanta go deas aici chomh fada le Courtney Ní Dhomhnaill. Feall déanta ar Courtney Ní Dhomhnaill ansin agus cic saor is ann do Chill Chomáin. Agus imreoir Chill Chomáin gortaithe. Agus bhuel, tugann sé faoi deara nach bhfuil Sarah Lynch ag tús an chéad dara leath. Leath amháin a d'imir Sarah anseo. Agus beidh siad ag súil má bhíonn siad sa gcluiche ceannais go mbeidh fáil uirthi sa dá sa dá chluiche, dá leath b'fhéidir, tráthnóna amárach má bhíonn siad i gcluiche ceannais Comórtas Peile na Gaeltachta. Ach rinne sí an t-aicsean sa gcéad leath agus suntasach b'fhéidir lucht bainistíochta Naomh Anna gur úsáid siad Sarah Ní Loingsigh le cur láidir gaoithe. Ach i gcoinne na gaoithe tá 3 chúilín faighte acu. Ciara Ní Ghríofa le ceann ón imirt, Muireann Ní Loingsigh le ceann ón imirt agus Ríona Ní Fhlatharta le ceann ón imirt. Gan aon scór faighte ag Cill Chomáin. Gan acu dháiríre ach ionsaí amháin sa dara leath seo. Ceann a bhuaileas amach i dtreo an seastán ach buaileadh sé an geata ansin ar seastán, seastán nua anseo ar Pháirc an Mháimín. Beidh seans eile ionsaí ag Naomh Anna Leitir Móir. Seo í Megan Ní Dhonncha. Megan isteach fad le Muireann Ní Loingsigh. Pas trasna anseo ag Katie Boyle. Preabann sí amach as a lámh an chéad uair. Faighte ar ais aici agus Leitir Móir an-tomhaiste, an-chompordach ar an liathróid. Gan mórán botúin déanta acu. Katie Boyle anois tá spás aici dhul thar lár páirce. Ceann isteach sa spás anseo agus Ciara Ní Ógáin. Ciara, peil faighte ar ais ag Chloe Ní Chatháin agus Chloe déanta go deas. Chloe anois isteach fada le Róisín Ní Héalaí. Bhí sí cúl sa gcéad leath. Róisín Ní Héalaí, beirt acu an t-ainm céanna, siad í bean Barr na Trá agus Faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir ag Bairbre Ní Loingsigh. Bairbre déanamh go deas. Casann sí isteach sa spás ag a deirfiúr. Uair amháin eile Mairéad Ní Loingsigh. Beirt acu ar an bpáirc anois. Bhí triúr acu sa gcéad leath. Faighte i Maigh Ríona Ní Fhlatharta anseo an liathróid seo. Tá dainséar. Ríona fós ag imeacht. Tá sí 14 slata. Buaileann sí. Á, maide trasna buailte ag Ríona Ní Fhlatharta agus tá sí ag cuartú cúl. Níl aon dabht faoi ach an maide trasna agus an comhartha molta b'fhéidir a bhí réidh anseo i Pháirc an Mháimín sin. Osna a tháinig ó leanta Naomh Anna Leitir Móir nuair a bhuail sí maide trasna, seans ar chúl arís ach bhuail sí láidir é, bhuail sí crua ach an spota dubh buailte anseo ar Pháirc an Mháimín, tríú huair buaileadh é i gcluiche amháin an tráthnóna inné. Bhuel, tá sé buailte ag Ríona den chéad uair an tráthnóna inniu. Faighte ar ais ag Cill Chomáin. Anois tá seans acu dhul ar an ionsaí agus seans acu cúpla scór a aimsiú. Caithfidh siad scóranna a aimsiú. Michelle Ní Loingsigh, imreoir lár páirce, déanta go deas aici ag iarraidh Michelle Ní Dhochartaigh a aimsiú. Michelle, casadh ar imeall an stua. Faighte ag Leanne Nic Craith. Leanne Nic Craith go hard. An-deacair tabhairt faoi na postaí ón taobh sin den pháirc agus í casta ar dheis agus á fuaraíl. Agus sin an chéad ionsaí ceart a bhí ag Cill Chomáin sa dara leath seo. Agus ceapaim gur Michelle Ní Loingsigh atá anois gortaithe i lár na páirce. Agus muid 17 nóiméad isteach sa dara leath, cé go raibh cúpla briseadh. Agus bhuel, cheapfá go mb'fhéidir go mbeadh áit ag Naomh Anna Leitir Móir i gcluiche ceannais an lae amárach. Sea, ceart go leor. Cic saor a bheas ann. Caoimhín Ní Laoi, dar ndóigh. Col ceathracha léi ag imirt Antain agus Finian Ó Laoi ag imirt le Gaillimh roinnt blianta. Faighte anseo, déanta go deas. ag lánchúlaí Saoirse Ní hIcí. Gan mórán cosaint le déanamh dháiríre ag Naomh Anna Leitir Móir cé go bhfuil dhá chúl scaoilte isteach ach ní fhéadfá a rá go raibh siad i dtrioblóid. Bairbre Ní Loingsigh chun cinn. Faighte ar ais ag Michelle Ní Dhochartaigh. Déanta go deas agus botún déanta ansin ag Bairbre Ní Loingsigh agus cic saor a bheas ann go Michelle Ní Dhochartaigh. Leathchúpla atá ar an Cill Chomáin. Faighte ar ais anseo ag Naomh Anna Leitir Móir agus an t-am seo Michaela Ní Chonaola. Cic saor aici ar an líne 45. Michaela isteach ag iarraidh an t-ionadaí Ciara Ní Hógáin. Ciara, preabann sí amach as a lámh an chéad uair. Fanacht le le cúnamh. Cúnamh sin faighte aici ó Michaela Ní Chonaola. Michaela íseal agus ar dheis. Agus imreoir eile anseo teacht isteach go Cill Chomáin. Uimhir a 21 atá ag teacht acu siúd. Agus ionadaí ag teacht isteach. Agus an-deacair na cluichí seo a imirt. Roimh na deireadh seachtaine deacrachtaí ann. Tuirse uimhir a 21. Sin í Suzanne Ní Éalaí. Agus uimhir a 7 ag fágáil na páirce Chloe Ní Mhianáin. Bhí thar an-mhaith sa gcéad leath. Deacair seilbh na peile a thabhairt leat suas anuas na páirce. Cic saor mar sin, cic amach ag Rachel Ní Bhairéad agus seans acu. Cúpla scór, ba bhreá leo cúpla scór eile a fháil ar chlár an scór. Ceann sin, chéad uair b'fhéidir éasca acu theacht amach as limistéar Naomh Anna Leitir Móir. Cic amach faighte acu agus dul chun cinn tá siad. Feall déanta ansin lár na páirce. Agus cic saor a bheas ann do Chill Chonmach siar a théann siad a dhul. Dainséar ag baint leis an gceann sin faighte ag Sorcha Ní Chabhail. Sorcha a dhul chun cinn, feall déanta ar Sorcha atá. Agus cic saor eile a bheas ann do Chill Chomáin. Ach cé go bhfuil cóir láidir gaoithe acu, níl siad a dhul éasca dhul síos taobh eile den pháirc. Agus caithfidh siad a dhul fada leis an gceann seo, cheapfainn. Michelle Ní Michelle Ní Loinsigh nó Ciara Ní Niamh Leah Ní Craith an ceann seo faighte ag Michelle Ní Dhochartaigh ar 40 slat. Déanta go maith ag Michelle. An chéad ghreamú éalú leis an gceann sin. Ag iarraidh an pas a thabhairt go Seán Ní Éalaí ach bhí sé sin léite go deas ag Caitríona Ní Ógáin ansin do Naomh Anna Leitir Móir agus anois tá dainséar ag baint le luas Naomh Anna Leitir Móir faighte acu arís iad a dhul chun cinn. Agus treabhadh leo chun cinn go deas spás anseo acu. Feall déanta faighte riail na buntáiste faighte acu. Mairéad Ní Loingsigh. Fad le Ríona Ní Fhlatharta. Bogadh faighte ag Ríona. Tá sí ag iarraidh cúl. Ríona Ní Fhlatharta fáil ná an cúl a fháil anseo ar Pháirc an Mháimín. Báite aici! Agus ardaíonn sí a dorn san aer mar tuigeann sí, b'fhéidir, an tábhacht a bhain leis an gcúl sin. Thug sí faoi chúl tríú uair roimhe seo ach an ceann sin báite aici díreach isteach sa gcoirnéal agus ní thug sé sin seans do chúl báire Chill Chomáin, Rachel Ní Bhairéad. Agus, bhuel, an liúr molta anseo agus na gáire molta anseo Naomh Anna Leitir Móir mar tuigeann siad, b'fhéidir, go bhfuil ar a laghad ceann de na foirne anois cinnte i gcluiche ceannais sinsir Chomórtas Peile na Gaeltachta ar Pháirc an Mháimín agus an bhearna sin idir 2, 17, 2, 1, 16 chúilín. Ach beidh Cill Chomáin ag iarraidh cúpla scór a aimsiú sa dara leath anseo. Michelle Ní Loinsigh, an-chluiche imrithe aici do Chill Chomáin an tráthnóna seo, treabhadh léi chun cinn. Ag iarraidh spás a aimsiú anseo le cúpla scór. Faighte ag Michelle, sí féin b'fhéidir ag iarraidh scór a aimsiú, cúl b'fhéidir ar intinn fós má tá Michelle Ní Loinsigh tarraingthe siar, ba cheart riail na buntáiste atá, deir an réiteoir, ach seans ar chúl anseo. Tá cúilín acu agus an cúilín sin faighte ag Saoirse Ní Leanacháin agus an chéad scór faighte ar ais ag Cill Chomáin sa dara leath. Agus théis roinnt mhaith imeartha, an chéad dháiríre scór, an chéad seans a bhí acu, théis 2 nóiméad is 20, 2 2 le 2 17. Agus cúl álainn ar fad. Caoimhe Ní Laoi mar sin, tógáil cic amach seo. Taobh eile den pháirc faighte go deas ag Kate Ní Chonaola. Agus am anseo ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus cheapfainn go mb'fhéidir go bhfeicfeadh muid roinnt ionadaí eile ag tíocht isteach anseo. Dar ndóigh, chlis an foireann sóisir inné. Sin pas deas ag Michelle Ní Loinsigh isteach fad le Lia Nic Craith. Lia Nic Craith, casadh ar an gciotóg má tá sí in ann, feicfidh sí Saoirse Ní Leanacháin léi féin, amach fad le Saoirse, amach fad b'fhéidir Michelle má tá sí in ann casadh thimpeall. Saoirse, amach Michelle, ceann sin ard, bhí sí b'fhéidir ag iarraidh Caitríona Ní Mhairéad a fheiceáil taobh istigh ach an ceann sin imithe ar fóraoil. Ach i bhfad níos fearr. I bhfad níos fearr ansin ó Chill Chomáin. Cúpla ionsaí maith acu. Ach deacrachtaí. Agus, bhuel, sa gcluiche eile, sa gcluiche leathcheannais eile, bhí Bearna chun cinn ach siad Gleann Fhinne as Dún na nGall atá áit bainte amach acu i gcluiche ceannais an lae amárach, 0-10 a bhí acu siúd, Bearna 0-9. Mar sin, ní fheicfidh muid fhoireann as Conamara sa gcluiche ceannais. Rinne Fhlatharta théis an pháirc a fhágáil. An t-aicsean déanta ag iar-pheileadóir na Gaillimhe agus an-chluiche imrithe aici go dtí seo. Seo í Mairéad Ní Loingsigh. Go leor de Pháirc an Mháimín clúdaithe ag Mairéad agus Barbara an tráthnóna seo. Déanta go deas acu pas láimhe isteach chuig Megan Ní Dhonncha. Megan ag iarraidh Ciara Ní Hógáin a aimsiú ach sin deá-chosaint déanta ansin. Agus faighte ar ais anseo ag Naomh Anna ag Cill Chomáin. Chur chun cinn cúpla spás acu anois. B'fhéidir go bhfuil mná Naomh Anna Leitir Móir ag cuimhneamh ar an gcluiche ceannais amárach. Seo í Michelle Ní Dhochartaigh. Feall déanta ar Michelle. Agus cic saor eile a bhéas ann. Agus tiocfaidh Michelle Ní Dhochartaigh amach leis an gceann seo agus siar a théann siad. Agus an ghaoth sin a bhí láidir le bheith féaráilte sa gcéad leath, tití go hiomlán sa dara leath. Ach Naomh Anna Leitir Móir rómhaith anseo go imreoirí Mhaigh Eo. Botún déanta, faighte ar ais ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus na seans acu chur in ionsaí anseo. Déanta go deas acu dhul chun cinn. Agus sin í Siobhán Ní Dhonncha atá tagtha isteach uimhir 19. Cosaint mhaith déanta ansin. Déanta go deas acu. Faighte ag Rebecca Ní Mhóráin. Taobh eile den pháirc agus Suzanne Ní Héalaí. Cic isteach sa spás ansin ag Michelle Ní Loingsigh. An-chluiche imeartha ag Michelle. Michelle Casey amháin dea-chosaint déanta ag Ciara Ní Ghríofa féin. Michelle Casey dul ar rothar aonair anseo ach tá sí ag dul timpeall seachas díreach agus tá sí faoi bhrú ag Megan Ní Dhonncha agus Muireann Ní Loingsigh. 12 agus 11 ar a droim acu. Ach iad ag iarraidh cosaint mhaith a dhéanamh anseo sna cúpla nóiméadaí deireanach. Seo í Leah Nic Craith. Deartháireacha ag imirt anseo amárach i gcluiche ceannais sóisear Comórtas Peile na Gaeltachta Cill Chomáin ach ní dóigh liom go mbeidh sí féin ag imirt i gcluiche ceannais sinsir. Faighte anseo ag Suzanne Ní Héalaí. Suzanne slogtha suas déanta go hálainn ansin ag Siobhán Ní Dhonncha agus an greamú deas curtha isteach ansin ag Siobhán agus seans ag Megan Ní Dhonncha anois dhul ar ionsaí ar ais fada le Mairéad Ní Loingsigh, casann sí a thimpeall, uillinn deas, liathróid isteach sa spás ar an taobh amuigh. Seans anseo ag cosantóir, tá sin léite ansin ag Rebecca Ní Mhóráin. Agus é sin léite go deas aici. Agus é sin Aoibhinn Ní Thuathail a tháinig isteach uimhir a 21, sin go Naomh Anna Leitir Móir. Seans anseo acu, fós ag imeacht tá Suzanne Ní Reachtaire. Tabhair faoi na postaí ansin, tá an lán tosach, sin scór deas ansin ag Caitríona Ní Mhuiréid agus an maide trasna buailte aici ach sin scór deas. 2, 3 mar sin le 2, 17 ach an-deacair a shamhlú go dtiocfaidh siad ar ais. Ionadaí ag tíocht isteach anseo agus beirt ag tíocht isteach anseo ag Cill Chomáin, uimhir a 25 agus uimhir a 17. Dar ndóigh, níl imreoir contae Chill Chomáin ar fáil, Tamara O'Connor. Sí Máire Nic Aindriú atá ag tíocht isteach ag uimhir a 25 agus uimhir a 17 ag tíocht isteach Máire Ní Ghealgnaí. Agus bhuel, beidh Cill Chomáin an-chomórtas peile acu go dtí seo idir fir agus mná. Tá an leathcheannais sroichte acu i gcraobh shinsir na mban agus an cluiche ceannais sroichte acu go dtí seo i gcomórtas shóisir na bhfear. Ach foireann láidir Naomh Anna Leitir Móir ag imirt i ngrád na sinsear le cúpla bliain anseo i nGaillimh agus bhuel ghnóthaigh siad craobh an iarthair anseo 2021. Dar ndóigh foireann eile as Conamara atá go maith chomh maith ná Maigh Cuilinn agus imreoirí as Gaillimh ag imirt leo sin chomh maith, dar ndóigh, Ailbhe Davoren, mar shampla, agus Áine Nic Dhonncha a bhí ag imirt le Gaillimh le cúpla bliain. Agus is dóigh an cheist mhór a bhéas ag Naomh Anna Leitir Móir anois an mbeidh Sarah Ní Loingsigh ar fáil acu don chluiche ceannais amárach i gcoinne Ghleann Finne. Bhuel, tá an bheart beagnach déanta acu anseo agus go mór chun cinn, 2-17 le 2-1. Ach seo í Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad trasna. Saoirse Ní Dhomhnaill. Cluiche maith déanta ag Saoirse. Déanta go deas ag Megan Ní Dhonncha. Megan isteach fad le Niamh Ní Fhlatharta. Niamh faoi bhrú an t-am sin. Déanta go deas aici. Isteach is í léite ag Michelle Ní Loingsigh. Seans acu anois agus Michelle a chur chun cinn. Ceann mór fada an t-am sin ag iarraidh Róisín Ní Éalaí a aimsiú. Róisín, fuair sí cúl álainn sa gcéad leath. Déanta go deas aici. Saoirse Ní Dhomhnaill ag iarraidh éalú siar. Róisín ag dul trasna. Ag iarraidh casadh ar an deasóg sin. Cosaint mhaith déanta ag Saoirse Ní Dhomhnaill ansin go Naomh Anna Leitir Móir ach téann sí siar, ceann cliste isteach sa spás agus í seo faighte ag Lisa Ní Thaidhg. Lisa ag Michelle Ní Loingsigh, caiptín na foirne, an-mhall anseo an ionsaí seo agus am ag Naomh Anna Leitir Móir suí siar. Sin cosaint mhaith agus déanta go maith ag Leah Nic Craith. Leah Nic Craith go hard ach ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, sin an difríocht, na seansanna curtha amú agus na seansanna cruthaithe dháiríre ag Naomh Anna Leitir Móir. Agus 2, 17 le 2, 3 atá ann fós ar chlár an scóir. Agus cheap mé cheithre nóiméad d'am chúitimh gortaithe ansin. Agus cúpla athrú eile b'fhéidir a theacht isteach roimh dheireadh na himeartha. Ach seo í Bairbre Ní Loingsigh, Muiread Ní Loingsigh, déanta go deas aici. Léite ansin agus é faighte ar ais. Agus Bairbre Ní Loingsigh á léamh sin go deas éasca. Pas láimhe don cluiche ceannais sóisir na mban ag a 3 a chlog idir Mícheál Breathnach agus an Cheathrú ach seo leathcheannais sinsir Megan Ní Dhonncha trasna chomh fada le Bairbre. Fuair Mairéad agus fuair Sarah cúpla scór, fuair Bairbre scór sa gcéad leath, an ceann sin ard, titfidh sí, titfidh sí ach titfidh sí ar chlé agus ar fóraoil agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo ar fhoireann Naomh Anna Leitir Móir, uimhir 22. Ag teacht isteach sin í Katie Ní Fhlatharta. Agus uimhir 13 ceapaim. Tá ag fágáil na páirce Michaela Ní Chonaola, an-chluiche imrithe aici féin. Agus cúl báire Chill Chomáin, Rachel Ní Bhairéad. Ceann fada a thug an t-am seo déanta aici. Amach go lár na páirce, beirt as Naomh Anna Leitir Móir, an bheirt ag dul suas le chéile. Louise Ní Ghríofa í gnóite ag Muireann Ní Loingsigh. Muireann trasna go Clíona Ciara Ní Ghríofa. An-chluiche imithe Ciara. Cuimhneoidh sí b'fhéidir ar chúl. Fuair sí cúilín gleoite. Buailte íseal. Sábháil maith déanta ag an gcúl báire. Tagann sí amach. Á, sábháil iontach déanta ag an gcúl an dara huair agus cheapaim go go gur Aoibhinn Ní Thuathail a thug faoin chúl an t-am sin an dara huair ach sábháil iontach déanta ag Rachel Ní Mhuiread agus ní raibh sí ag iarraidh an tríú cúl a scaoileadh isteach agus ar an dara iarracht bhí Ciara Ní Ghríofa, thug sí féin faoin chúl an chéad cheann ach sábháil iontach déanta ansin agus idir eatarthu in ann an bhearna sin a choinneáil go 14 chúilín. Amach go lár na páirce, uimhir 10, sin í Lisa Ní Thaidhg, théis an ceann sin a thabhairt léi, ach an bheirt acu ag titim ar an talamh. Agus caithfidh sé an pheil suas san aer. Suas san aer is gnóite ag Bairbre Ní Loingsigh arís. Bairbre ag treabhadh chun cinn. Faighte an t-am seo Katie Ní Fhlatharta. Katie díreach tagtha isteach. Seans anseo ba bhreá le Muiread Ní Loingsigh cúpla scór eile b'fhéidir go bhfuil sí ag cuimhneamh ar chúl. Muiread fós ag imeacht léi go hard. Bhfuil an ceann sin cruinn dom go bhfuil agus maor cúil Liam Ó Conaola ag déanamh iarracht breith ar an liathróid ach go raibh sin go raibh sé imithe ar dheis agus ar fóraoil. Agus bhuel beidh cúpla nóiméad eile b'fhéidir d'am chúitimh gortaithe. Agus muid ag tarraingt ar lán ama anseo 2 7 le 2 3 agus chuir an t-aicsean déanta ag Naomh Anna Leitir Móir sa gcéad leath. Tá seans acu cúpla scór eile a aimsiú anseo. Ciara Ní Ógáin isteach chomh fada le Niamh Ní Fhlatharta. Niamh, posta buailte ag Niamh agus tagann sé amach chomh fada le lámha Cill Chomáin agus faighte ansin ag Rebecca Ní Mhóráin. Agus ceapaim go b'fhéidir nóiméad amháin eile a bheas againn. Ach ní aon faoi go mbeidh Naomh Anna Leitir Móir agus Gleann Fhinne le chéile i gcluiche ceannais shinsir Peil na mBan 2022. An fhoireann baile, Naomh Anna Leitir Móir, cáilithe cinnte anois agus Michelle Ní Dhochartaigh ar b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú do Chill Chomáin. Isteach fad le Sorcha Ní Chabhail, í faoi bhrú sa gcéad leath, déanta go maith aici go minic. Isteach fad le Michelle Ní Loingsigh, caiptín na foirne, Michelle ag treabhadh léi chun cinn, imithe taobh istigh den stua. Ach am arís ag Naomh Anna Leitir Móir seasamh siar. Cill Chomáin trasna na páirce anseo. Tá Lisa Ní Thadhg léi féin. Faighte ag Leah Nic Craith. Ní Thadhg ag cuimhneamh ar blocáil iontach déanta ansin agus sin í Caitríona Ní Ógáin agus feall déanta an dara ach blocáil iontach an chéad uair. Agus cic saor a bheas anseo do Chill Chomáin agus b'fhéidir go b'in an ionsaí deireanach agus 32 34 imrithe anseo. Agus seans anseo ag imreoir lár páirce, Leah Nic Craith. Sí a fuair an chéad scór do Chill Chomáin. Agus sí gur 2 4 b'fhéidir a chur clár an scór anseo. An ceann seo Jamie Harrison trasna an posta buailte ar chlé agus ar fóraoil. Agus fanann an scór mar atá 2 17 le 2 3. Agus a cheapadh b'fhéidir go Tommy Ó Flatharta as an Spidéal réidh le dhul ag séideadh anseo agus Ciara Ní Laoi ceann sin cic amach álainn ag Ciara Ní Laoi agus b'fhéidir b'in rud a fheicfeas muid níos mó amáireach na scileanna atá ag Caoimhe leis an gcic amach. An-chúl báire Caoimhe Ní Laoi faighte anseo ag Muiread Ní Loingsigh. Muiread fós ag imeacht léi. An-luas aici. Megan Ní Dhonncha fós ag imeacht léi. Megan, tá tá Muiread in aice léi. Megan ag imeacht léi. Pas láimhe isteach ansin ag iarraidh uimhir a 23. Sin í Niamh Ní Fhlatharta a aimsiú. Niamh Ní Fhlatharta isteach in ionadaí eile. Sin í Ciara Ní Ógáin. Ach Ciara Ní Ógáin ar dheis agus ar fóraoil. Agus seans eile a bhí ansin ag Naomh Anna Leitir Móir ach a ndóthain déanta acu go dtí seo. Agus uair eile Rachel Ní Bhairéad réidh leis an gcic amach seo a thógáil. Agus é cheapaim go mb'fhéidir go bhfeicfeadh muid an fheadóg dheireanach anseo ar Pháirc an Mháimín. Agus sin é, tá an fhoireann baile Naomh Anna Leitir Móir, foireann na mban, cáilithe do chluiche ceannais sinsir. Peile na mBan, áit a thabharfaidh siad aghaidh ar Ghleann Fhinne agus an t-aicsean déanta acu, an-an-sásta leis an dtaispeántas a thug siad anseo, 2-17 ag Naomh Anna Leitir Móir, an cúl deireadh, an dara cúl sin ag Ríona Ní Fhlatharta, an chéad chúl ag Sarah Ní Loingsigh, ceann ó chic éirice, ceann álainn ón imirt ag Ríona Ní Fhlatharta. Cé go bhfuair Cill Chomáin dhá chúl roimh dheireadh an chéad leath, dháiríre, bhí Naomh Anna Leitir Móir róláidir dhóibh agus an bua agus an áit tuillte ag an fhoireann baile, Naomh Anna Leitir Móir, i gcluiche ceannais na bliana seo, áit a thabharfaidh siad aghaidh ar Ghleann Fhinne a bhfuil bearna 0-10 le 0-9. As an gcluiche seo, an bua ag Naomh Anna Leitir Móir, beidh cluiche ceannais sóisear na mban idir Mícheál Breathnach agus Cheathrú Rua beo ann dhaoibh ag a 3 a chlog amáireach a thabharfas Naomh Anna aghaidh ar Ghleann Fhinne. An scór deireanach anseo sa gcluiche idir Naomh Anna agus Cill Chomáin, Cill Chomáin, Mhaigh Eo, 2-3, Naomh Anna Leitir Móir, an fhoireann baile anseo i gConamara i gContae na Gaillimhe, 2-17. Taobh istigh den imeall an stua sin Leah Nic Craith, a deartháireacha, áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais go dtí seo. Amárach bhfuil sí sin an chéad scór a chlárú do Chill Chomáin. Scór deas ansin ag Leah Nic Craith. Peil a thabhairt léi. Ríona a dhul thimpeall thaobh amháin. Is breá léi tabhairt faoin gciotóg. Sin í Ríona Ní Fhlatharta. Bhfuil sí in ann an ceann sin a chur thar an trasnán. Scór álainn ansin ag naoscaire. Tabhair cúnamh. Bairbre Ní Loingsigh féin ag tabhairt faoi scór Bairbre. Bhfuil an ceann sin cruinn? Sin scór léi mar tá sí ann. Na maoir cúil ag breathnú ar a chéile. Sin scór álainn ansin. Dul chun cinn. Casfaidh sí ar chlé. Casadh déanta go deas é. Fós ag imeacht le Mairéad. Casfaidh sí isteach ar an deasóg. Bhfuil sí in ann í a chur thar an trasnán? Tá sí in ann é sin a chur thar an trasnán. Scór eile ón imirt. Ag sé go deas. Isteach fad le Ciara Ní Ghríofa. Ciara an-lárnach anseo. Faighte anseo ag Mairéad Ní Loingsigh. Mairéad go hard. Mairéad go cruinn agus uair eile tá Rachel Ní Bhairéad ag breathnú thar a cloigeann. An tseach maith 12 slat. I gcoinne Rachel Ní Bhairéad. Sarah ag breathnú, Sarah ag bualadh íseal báite! Sár, sár chúl ansin ag Megan Ní Dhonncha. Megan ag iarraidh casadh ar a deasóg. Faighte anseo ag Ríona. Tabharfaidh Ríona cinnte faoi leis an gciotóg agus an ceann sin thar an trasnán. Agus í faighte anois faoi dheireadh ag Leah Nic Craith. Leah ag iarraidh an ceann sin a chur isteach i dtreo an lán tosach. Bhfuil cúl anseo? Tá cúl ag Cill Chomáin ag Caitríona Ní Mhuiréad agus sin a bhí. Michelle eile dhul ar imeall an stua. Michelle fós ag imirt léi. Tugann sí pas láimhe amach fad le Róisín Nic Éalaí. Róisín Nic Éalaí ag cuimhneamh ar chúl. Cúl! Agus sárchúl ar fad ag Cill Chomáin. Seans acu dhul in ionsaí arís. Taobh léi féin tá Ciara Ní Ghríofa. Ní Ghríofa léi féin. Ar imeall an stua tabharfaidh sí faoi na postaí. Ciara á threorú isteach go hálainn. Sin scór álainn i gcoinne na gaoithe ag. Agus déanta go deas. Sin spás anseo. Anois tá spás ag Muireann Ní Loingsigh tabhairt faoi chúilín. Cúilín deas anseo ag Muireann Ní Loingsigh. Tá an dara cúilín faighte ag Naomh Anna. Fad le Ríona Ní Fhlatharta. Bogadh faighte ag Ríona. Tá sí ag iarraidh cúl. Ríona Ní Fhlatharta fáil ná an cúl fháil anseo ar Pháirc an Mháimín. Báite aici agus ardaíonn sí a dorn san aer. Fós ag imeacht tá Suzanne Ní Reachtaire. Tabhairt faoi na postaí ansin tá an lán tosach. Sin scór deas ansin ag Caitríona Ní Mhuiréad agus an maide trasna buailte aici.